Тапталтан кынаттанан үүнэр күнү үөрүүнэн толоруохха. Ис санаабытын сааһылаан, ис эйгэбитин үөрүүнэн сырдатыахха. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэрин 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп бука барыгытыгар бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү, ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүн олунньу 11 күнэ орто күн ол эбэтэр сэрэдэ буолар. Үлэ үөрэх нэдиэлэтин орто күнэ, онон күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн хассыарда туохха даҕаны ыксаабаккаҕыт, наҕыллык, олус үчүгэйдик хассыардаҕытын саҕалаан уонна биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолаҥҥыт Үгүһү элбэҕи билин диэммит ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 44 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар 44 33, соҕуруу улуустарга 25 18, Бүлүү сүнньүнэн 44 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 43 38, арҕаа улуустарга 29 22, Халмандигир улуустарыгар 30 23, Дьааҥыга 36 25, хотугулуу-арҕаа улуустарга 43 29 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 32 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дьэ бу курдук биһиги быһа пиирбитин саҕалаатахпыт буолуохтун уонна оттон сарсыарда хас биирдии киһи уһуктан баран сонуну истиэн баҕарар. Онон республикабытыгар итиэннэ бу дойдубутугар туох сонун баарын бу сарсыарда таһаарабыт. Саха сири информационный биириини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асадын. Саха сиригэр ойууру баһаартан харыстааһыҥҥа 5 миллиардтан тахса солкуобай ыытыахтара. Маннык быһаарыыны Российскай Федерация вице-премьера Дмитрий Патрушев бэрэссэдээтэллээх баһаар сезонугар бэлэмнэнии мунньаҕар эттилэр. Ил Дархан Айсен Николаев федеральнай бюджеттэн көрүллүбүт суумма 4 миллиардтан тахса солкуобай, онтон эрэгийиэн бюджетиттэн үбүлээһин 1 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыаҕа диэн эттэ. Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн, быйыл республикаҕа авиалиэс охрана тус састаабын ахсаана 145 киһинэн элбэтиллиэҕэ. Ол иһигэр 46 киһилээх икки саҥа авиация салаата тэриллиэҕэ. Ону таһынан баһаар кутталлаах сезонугар диэри эбии биэс лүөччүк кэтээччи үөрэҕин бүтэрэрэ былааннанар уонна кинилэр уопсай ахсааннарын биоһоҥҥо тиэрдэхтэринэ уоту бохсууга биоһан салгынаалын туһаныахтара итиэннэ 214 аналлаах тыа тыа хаһаайыстыбатын техниката кытыннарыы былааннараллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун төрүттэммит уонна сахаттан бастакы академик Владимир Ларионов төрөөбүт күннэрин итиэннэ Россия билимин күнүн чэрчитинэн Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейин үөрэнээччилэригэр суолталаах көрсүһүү буолла. Манна Россия билимин академиятын академига, Майа орто оскуолатын выпускнига Михаил Лебедев ыалдьыттаан икки академическай стипендия сертификаттарын туттарда. Бэлиэтээн этэххэ Саха сирин үс академига Гермоген Крымскай, Дмитрий Маркович уонна Михаил Лебедев үөрэммит оскуолаларыгар академическай стипендиялары аныырга быһаарыныы ылынаннар, 2025 сүүрбэ үөрэх дьылын түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх учууталга уонна уһулуччу ситиилээх үөрэнээччигэ биоһунну тыһыынча сууммалаах анал стипендиялары анаабыттара. Академическай стипендия үтүө үгэскэ кубулуйан, инникигэ кынаттыыр төһүү күүс буолар. Майатааҕы лицей ситиһиилэрэ улахан балысхан аан дойдуга бу Россияҕа биллэр ситиһиилэрдээх. Инньэ гынан бу хайысхата бу хаҥа технологиялары, хаҥа матырыйааллары кытта сибээстиирин быһыытынан мин бүгүн манна кэлэммин икки сертификаты туттардым. Ити түмүгү биһиги бу ыам ыйын бүтүүтүгэр лицейгэ таһаарыахпыт. Тоҕо диэтэххэ бу сыл устата оҕолор, учууталлар ситиһиилэрэ өссө даҕаны дириҥии, өссө даҕаны халыҥыы туруохтаах диэн. Урукку кэмтэн аны күҥҥэ диэри олох-дьаһах тутулун сайдыы сайдыы кэрдиис кэмнэрин көрдөрөр Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгин түмэлигэр күн бүгүн элбэх экспонат кичэллээхтик хараллан көрдөрүүгэ турар. Манна уһулуччулаах дьону үйэтитэр, төрөөбүт түөлбэни киэҥ хайысхалаахтык сырдатар, онтон да атын экспозициялар үүнэр көлүөнэ ыччат дойдутун төрүттэммит историятыттан саҕалаан төрдүн-ууһун билэ улаатарыгар дириҥ суолталаахтар. Ол курдук икки үйэттэн ордук кэм устата Балаҕаччы сиригэр-уотугар олох салҕанан, быйыл нэһилиэк сурукка киирбитинэн 255 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Бу сылларынан, көлүөнэлэринэн оҕолор диэн, эдэрдэр диэн, аныгы көлүөнэ диэн уонна бу сэрии, сэрии сылларын оҕолоро диэн, сэрии ветераннара диэн түөрэлэрин барыларын биирдии файл иһигэр уганбын альбом бэлэмнээбитим онтуган бэччэ буолла быһыылаах туох баар олохторун көрдөөн барытын суруйан оҕолорго үөрэтэн манна сырыттахтарына барыларын көрдөрөн кичэйэн көрдөрө сатыыбыт кылааһынан кэлээччилэр ону группаларынан кэлэннэр эмиэ көрөн бараллар. Уус Алдан улууһугар эдэр мадьынылар чаҕылхай киирсиилэри көрдөрдүлэр. Улуус оскуолаларын икки ардыларыгар биирдиилээн итиэннэ хамаанданан бастыыр иһин турнир иккис төгүлүн Семен Готовцев кэриэһигэр ыытылынна. Семен Гаврильевич ааттаах мадьыны итиэннэ баһаарынай-прикладной спорт күнүгэр бастыҥ спортсмен быһыытынан республикаҕа киэҥник биллибитэ. Кини аатын ааттаан, сүгүрүйэн барыта 9 хамаанда 135 эдэр мадьыны күрэхтэһэ кэлбиттэр. Кыттааччылары 34 ыйааһыҥҥа саастарынан үс бөлөх харааран хапсыһыннардылар. Уус Алдан улууһун тоҕус нэһилиэгэ кэлэн эдэр кыттааччылар кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол курдук 34 ыйааһын уонна үс возраһынан абсолютнай чемпиону быһаарыахпыт. Сонуммун итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха ханаалыгар саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Биһиги уларыйбат аан ситиммит нүөмэригэр истин тыллаах илдьиттэргитин, сонуннаргытын хайаатар даҕаны ыытаарын диэммит этэбит. Онтон дьэ биһиги олунньу ыйга бэлиэр үктүнэн турабыт ортолоон эрэрдии сандал сааспыт олох чугаһаатар чугаһаан иһэр. Биллэн турар дьон сэргэ онтон сүргэтэ көтөҕүллэр буолуохтаах. Эппитин симмитин көрүнэбит, сайыммыт чугаһаата. Аспытыгар ордук болҕомто ууруохха наада. Билигин КБЖУ диэн термин элбэхтэ истэбит. Дьэ бу туһунан Дьулус Иванов сюжетыгар көрүөххэйиҥ. КБЖУну хайдах ааҕабытый? Бу ыйытыыга хоруйу булаары биһиги бодибилдиҥҥа хас да төгүллээх республика чемпионкатын Россия призерын фитнес-тренеры Лариса Готовцеваны ыҥырдыбыт. Кини дьону дьарыктыырын ааһан аска ордук болҕомтотун уурар. КБЖУ диэни күүскэ тутуһар. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр билигин миэхэ Лариса бу КБЖУ диэммин ааҕан биэрэ. КБЖУ диэн бастаан тугуй? КБЖУ диэн калорийность белков, жиров и углеводов диэн. Хариса Бенедикта формуланы соттурбутугар дьулус уһуна, ыйааһына уонна сааһына да биһиэхэ. Ол курдук бастаан утаа ыйааһыммытын, уһуммутун билэн баран сааспытын суруйабыт. КБЖУ калорий, белок, сыа, углевод. Аһылыктан киһи этигэр киирэр энергиятын кээмэйэ калорий диэн буолар үксүн килокалория диэн кээмэйинэн бэриллэр. Хайдах ааҕабытый? Хас биирдии аһылыкка үксүн этикеткаҕа энергетическая ценность диэн ыйыллар, эбэтэр анал таблицалары, сыһыарыылары туттуохха сөп. Киһи уһукта сылдьарын тухары хас да калорияны ороскуоттуур. Иллэҥ олохтоох киһиэхэ 2000-2500 калорий наада буолар. Онтон спордунан дьарыктанар дьоҥҥо элбэх. Дьулус форматын тутуһа сылдьарыгар биһиги буллаҕына бу 2000 калорийтан билигин белки, жиры, углеводу ааҕыахпыт. Онно кини соотношениета бастаан бырыһыанынан таһаарабыт. Холобура, 30 бырыһыан белога, жира 30 буоллун, углевода төрдүн 5 буолла. Оччоҕуна 2000-ны түгүллүүбүт. Нолхалай отутка. Бу белокпутун таһаарабыт биһиги. Хас энергия буолуохтааҕын. 600 калорий буолла. Это белки. Ди. Бу соотношениебытын таһаарабыт именно бырыһыанынан соттуналара. Белок киһи этэ-сиинэ сайдарыгар, былчыҥын ууннарыытыгар наадалаах. Этикеткаҕа белки диэн ыйыллар. Килограмм ыйааһыҥҥа балтараа-икки грамм белок наада. Элбэх белоктаах астарынан буолар эт, балык, сымыыт, үүт продукталара. 105 грамм аһаа норман. Антон булаҕына жиры соттубут. Оччоҕуна 2000-ны биһи төгүллүүбүт. Бу эмиэ нол ылай отутка диэ. Аны 600 буолла. 600 бүтүн түҥэтэбит. Жир, 1 грамм жирга 9 калорий бар. Улаата 9-ка биһи түҥэтэбит 600. 66 диэн таһаарда. Сыалар. Энергия сүрүн источнига, гормоннар, витаминнэр тутталларыгар көмөлөһөр. Этикеткаҕа жиры диэн ыйыллар. Киһи яһыныгар 1 грамм сыа буолар. Бары үүнээйи арыыларыгар, эриэхэлэргэ, авокадоҕа уонна балык сыатыгар баар. Бу белок, жир, углевод. Ачча мин 225 углевод иэхтээхпин. Биир макаронум холбура Биир макаронум буолбатах опсайа суткаҕар. Бу барыта сутки норма. Углевод бу биһи энергиябыт. Олох түргэнник энергияны биэрэллэр. Этикеткаҕа углеводу диэн ыйыллар. Киһи этигэр 2-3 грамм углевод буолар. Маннык ааҕыы доруобуйаҕа туох туһалааҕый? Ыйааһын хонтуруола. Сөптөөх кубужууну ааҕан, киһи бэйэтин ыйааһынын хонтуруоллуур, чөл чэгиэн сылдьар, сэниэлэнэр. Иккиһинэн, чэгиэн олох, сөптөөх аһылык араас ыарыылартан көмүскүүр. Үсүһүнэн, энергия. Кубужууну сөптөөхтүк аахтахха, күн аайы күүстээх, сэниэлээх буолаҕын. Холобура, киһи бэйэтэ кыайан аахпат планы приложениелар баалар. Приложениелар бааллар, аха. Онно просто бу продуктаан киллэрэн биэриэххэ наада. Манна просто илиигинэн эрэ хурибаккаҕын эрэ штрих-кодунан эмиэ көрүөххэ сөп. Холобура, манна любой упаковканы ылаҕыт, онно маннык камеранан увидигиннахытына кини бэйэтэ булан ылар. Бастаан эрэ ааҕарга ыарахан, онтон чэпчэки буолуоҕа. Оттон мөкү өттүнэн көрөр буоллаххына диэн, наһаа ааҕыыга баран хааллаххына эмиэ били туох диэн буолар, РПП диэн буолар. Холобура, киһи наар онтугутун эрэ сылдьар буолар эмиэ үчүгэй буолбатах. Холобура, биһи үөрэнэрбитигэр туох диэн эппиттэрэ, высший пилотаж – это когда человек интуитивно уже знает, как сбалансированно кушать диэн. Туох мөкүлээҕий этиллибитин курдук кубужууну аһара элбэхтик ааҕыы киһини олус сылатар, аһылык ыарыыларын эмиэ үөскэтиэн сөп уонна бириэмэни ылар, сорох дьоҥҥо олох ыарахан буолуон сөп. Өссө биир сыыһа аахтахха киһи этэ-сиинэ аччыктыан эбэтэр өссө төттөрүтүн элбэҕи аһыан сөп. Онон кубужууну сөпкө ааҕыы олус туһалаах, ол эрээри хааччахтааһын буолуо суохтаах. Сүрүнэ сөптөөх аһылык уонна дэҥҥэ спордунан дьарыктаныы буолар. Үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа хассыарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии үлэтин салҕыыр. Тапталынан туолуохха маарыын сарсыарда олох таптал да таптал диибин тоҕо диэтэххэ тоҕо буолуой Ньургуяна? Тоҕо диэтэр кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэринэн анаан буолуо. Уон төрдүс чыһылаҕа кырдьык бары бэлиэтиэхпит бу бырааһынньыгы Сибэтиэй Балантыын күнүн онуоха өскөтүн эһиги ханнык эмэ кэнсиэркэ сылдьыаххытын баҕарар буоллаххытына бу Саха бриллиантовай циркэтигэр тоҥ джаз диэн Арассыыйа таһымнаах джазовай музыка бэстибээлэ буолаары турар. Дьэ, манна Санкт-Петербургтан, Хабаровскайтан, Владивостоктан ырыаһыттар кэлэннэр бүтүн Арассыыйатааҕы улахан бэстибээлгэ бу Саха бриллиантовай судаарыстыбаннай циркаҕа биир уораҕайга ыллыахтара, туойуохтара уонна эһиэхэ анаан олус үчүгэй нүөмэрдэри көрдөрүөхтэрэ. Онно биһиги бу концертка бүгүн күндү көрөөччүлэрбит билиэт оонньотобут. Та-дам! Билиэт оонньотобут. Буор босхо. Дьэ, билигин болҕойон истиҥ ыйытыыбытын уонна чуолаан экраны болҕойон көрүҥ. Бу кимий? Көрүөххэйиҥ эрэ. Бу кырдьык джазка олус сыһыаннаах киһи буолар уонна джазовай музыканы сэргээччилэр, биһирээччилэр үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт кинини. Бастакыннан аатын Макска хуруйуҥ. Аха. Оннук, онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги аан ситиммит бу Макс сыһыарыыбытыгар хайаатар даҕаны бэйэҕит сөптөөх эппиэккитин ыытын, оччоҕуна биһи кыайыылаахпытыгар бу джаз, тоҥ джаз диэн концертка икки миэстэлээх билиэти бэлэх уунуохпут. Күндү көрөөччүлэрбит кытаатын, суруйун Макска. Дьэ, сотору кэминэн билиэхпит кыайыылаахтары. Онуоха биһиги салгыы корреспонденнарбыт бэлэмнээбит материалларыгар киирэбит. Ол курдук, онтон билигин бу нэдиэлэҕэ биһиги төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Онтон тыыннаах тыл диэн оҕолорго аналлаах олус үчүгэй күрэх баар эбит. Манна оҕолор кэпсээни, сэһэни ааҕан бараннар бэйэлэрэ хайдах өйдөөбүттэрин бу сахалыы сайа этэргэ холонон көрүөхтээхтэр. Бу туһунан кэлэр материалга биһиги биирдэлээхпит Сардаана Худогизова бэлэмнээбит материалыгар болҕойуохха. Онтон билигин этюдтаабыт момеҥҥытын сценаҕа кэпсииргитигэр көмөлөһүө дии саныыгыт да? Туохха көмөлөһүө дии саныыгытый? Күөрэгэй Егорова тыыннаах тыл кэпсээн ааҕыы күрэһин наставниктарыттан биирдэстэрэ. Бэс чагда оҕо сынньанар, чэбдигирэр лааҕырыгар Хэттэ дьарыктыыр оҕотун кытта Саха тыйаатырын уораҕайыгар ыытыллар Тыыннаах тыл күрэһин финалыгар бэлэмнэнэллэр. Хас биирдии кыттааччы үөрэтэн кэлбит айымньытын ырытыһан, тус холобуругар сигэнэн сүбэ-ама биэрэр. Күөрэгэй инникитин ыллыан баҕалаах оҕолору итиэннэ улахан да дьону дьарыктыыр устуудьуйа тэринэр былааннаах. Онон бу бырайыакка уһуйааччы быһыытынан үлэлиирэ тус уопутун байытарыгар көмөлөһөр. Үчүгэй баҕа оҕолордоохпун. Үс уоллаахпын уонна түөрт кыыстаахпын. Бары араас-араас класстар. Маннык улахан айымньыны, вообще кэпсээни да, кыра оҕо мэйиитигэр төртүү страница үөрэтэр диэн батарыттан сөҕөбүн диэххэ. Биһини кытта тэҥҥэ били кэпсэтэр оҕолор булаа дии. Ол иһин булаана кинилэр эмиэ биһиттэн үөрэнэллэр, биһи эмиэ кинилэртэн үөрэнэбит. Маннык конкурстарга кыттан, хайаан, хайыннаран именно инник көлөөнө хайдар буоллаҕа дии, именно хахалыы хаҥарар көлөөнө. Онон наставникта сылдьарбын наһаа үөрдүм. Хайда эрэ бэйэбэр хөп түбэһэр баҕайы быһыылаах дии санаатым. Вообще маннык преподавательскай өттүгэр. Ол иһин булаҕына оттон интикэбин сайыннарыам дии саныыбын. Онно Холлой Михайло диэн киһи кыһырымтаҕай, бэйэтин санана испит, Лилия Чохчоннонова тыыннаах тыл бырайыак уопуттаах кыттааччыта. Бастакы холонуута иккис кылааска үөрэнэ сылдьан Екатерина Сергеевна Пудова салайааччылаах Суорун Омоллоон хараҥаҕа тыкпыт сырдык айымньытынан кыттан маҥнайгы үрдэл лауреатын аатын ылбыта. Бу сырыыга Екатерина Степановна Данилова салайааччылаах Амма Аччыгыйа балаҕан иһэ кэпсээнин үөрэтэн, наставнигын Күөрэгэй Егорованы кытта айымньыны көрөөччү иннигэр дорҕоонноохтук ааҕарга эрчиллэр. Интонациябар үөрэнэ сылдьабын билигин. Онтукам миэхэ тиийбэт курдук тиһаныым бэйэм. Кыра сылдьан олоҥхолуур этим һэ. Онтон кэпсээн диэн олоҥхоттон букатын атын буоллаҕа дии. Тыыннаах тыл миэхэ элбэх опыт биэрдэ һэ. Сыанаҕа аннык аһаҕастык дьоннору кытар дьоннорго аннык кэпсииргэ, кыттарга игин ынырык элбэҕи биэрдэ диэххэ сөп. Иннибэппин. Үчүгэй баата кэпсиигин. Долгуйуум ааһар. Долгуйуун ааһар. Самоуверенность үрдүүр. Коля Яковлев Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүр орто оскуолатын туйгун үөрэнээччитэ, тылга дьоҕурдаах, сахалыы да нууччалыы да айымньылары ааҕарын туохтааҕар да ордорор. Тыыннаах тыл күрэскэ Вензель Екатерина Ивановна салайааччылаах Тимофей Сметанин төбөбөр кус сымыыттаата өлөр суолтан бөрө быыһаата кэпсээнин ааҕарга бэлэмнэнэн кэлбит. Сүн түргэнник үөрэппитим. Маннык частарынан хай араартыы-араартыы. Тыыннаах тылга икки сырыыбын кыттабын. Бастакы сырыыбар лауреат третьей степени буолбутум уонна финалга киирбит буоламмын радиоҕа уһулбутум. Тыыннаах тыл опыт биэрэр уонна бэйэҕэр эрэли биэрэр. Долгуйууну аһардарга туох көмөлөһөрүй? Дьоннору көрбөххүн, үөһэ көрөҕүн. Василина Бурнашова тыыннаах тыл сүүмэрдиир түһүмэҕин ааһан финалга тахсыбыт сонуну соһуйа үөрэ истибит. Күрэс түмүктүүр түһүмэҕэр Амма Аччыгыйа дьиэ хомуйааччы айымньытын дорҕоонноохтук, уус-ураннык ааҕарбар наставнигым Күөрэгэй сүбэтэ, ыйыыта-кэрдиитэ үгүһү биэрэр диэн санаатын үллэстэр. Бэлэмнэнэ сылдьабын. Күн аайы киэһэ утуйуом иннинэ ааҕабын, наизусть этэбин, интонациялаах игин. Отун күн аайы оннук дьарыктанабын бэйэм. Кэпсээн үөрэтэр диэн ыарахан соҕус буоллаҕа дии, хоһоонтон. А так мин ыраатта монолог иин үөрэтэр этим. Отон монолог быдан уһун буоллаҕа дии. Ону инник опыт ылан туох кэпсээн үөрэтэр хайдах эрэ оннук чэпчэки соҕус дуу диэххэ. Тыыннаах тыл күрэс кыттааччыларын күннээҕи түбүктэрэ наставниктары кытта үлэнэн эрэ муҥурдаммат. Бэс чагда оҕо сынньанар чэбдигирэр киинигэр ааҕыы күрэһин оҕолоро уһуйааччыларын кытта үлэни сэргэ күнүн ахсын ыалдьыттары кытта көрсөллөр. Бырайыак инники сыллардааҕы кыайыылаахтара тыыннаах тылтан кыта танньынан бэйэлэрин суолларын тэлэн үөрэнэ, үүнэ-сайда сылдьар устудьуоннар Вася Полускин уонна Коля Чахчынонов кэлэн көрсөн, ыллаан-туойан, тус уопуттарын үллэһиннилэр. Итиэннэ бүгүҥҥү бырагыраама ыалдьыта Айхал, Кыталыктаах кырдалым, онтон да атын норуот кутун туппут киинэлэргэ сүрүн оруоллары толорбут култуура коллеһын устудьуона Эрхан Слепцов буолла. Үчүгэй бай оҕолор буланы бу харахтар олох умай сылдьар үчүгэй бай биир уол Лев диэн уол ааҕан иһитинэн диэгин олуун диэн талааннаах оҕолор эбит били ааҕаллара мимикалара туохтара барытын онтон бу Бэйэм эмиэ оҕо даппытан ааҕабын, инник курдук хоһооннору, туохтарга конкурстарга кыттан диye курдук ол иһин буолаана бэйэм опыттан бэрэстим, маннык били лайфхактары да маннык сиһилиэтэхэ да. Маннык конкурстар олуһун диэн аналаахтар. Оксанан били кэнники оҕолор олус диэн били хаха тылларын бүтэрэн эрэллэр да сахалыы тыннаах үчүгэй конкурс. Ол иһин буолаана эйиэхэ махтанабын маннык конкурстар ыытаргытыгар тоҕо хитиини. Тыыннаах тыл кэпсээн ааҕыы күрэһэ оҕо өйгө тутар дьоҕурун сайыннаран, тылын саппааһын байытан, санаатын сааһылаан этэ үөрэнэригэр сүрүн кыах буолар. Үүммүт үтүө астардан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриигэ ыалдьыттарбытын кытта көрсөн, кэпсэтэн саҕалыыбыт. Ол курдук, оттон хас биирдии киһиэхэ, бу биһиэхэ олохпутугар туох эрэ көдьүүстээх өҥөнү туһанарбытыгар, дөкүмүөн хомуйсарбытыгар Бука барытыгар бу дьиэ кэргэн справкатын туһунан көрдүүллэр, дьиэ кэргэн састаабын туһунан справканы көрдүүллэр дии. Дьэ бу справка туохха туһалааҕый, дьэ маны хайдах ылабытый, туох документ нааданый, бу туһунан биһиэхэ кэпсии сэһэргии кэллэ. Мин докумуоннарым киин клиеннэри кытта үлэҕэ исписэлииһэ Туяра Литвинова. Үтүө сырдынан Туяра. Үтүө сырдынан. Дьэ, сотору-сотору истэбит, биһиэхэ форма 3 справката аҕалыҥ дииллэр, өссө даҕаны араас справканы аҕалыҥ дииллэр. Онтон бу справка уопсайынан туох суолталааҕый уонна дьоҥҥо сэргэҕэ холобура билбэт көрөөччүлэргэ быһааран кэпсиэххэ эрэ бу туох справканы? Ыал састаабын туһунан справката киэҥник тарҕаммыт муниципальнай өҥө. Бу докумуоҥҥа ыйыллар дьиэ аадырыһа, ким пропискалааҕа уонна ким дьиэ хаһаайына буолара. Оттон ити эппиппит курдук араас өҥөнү ыларбытыгар, араас өҥөҕө биэрэрбитигэр көрдүүллэр дии. Оннооҕор ити УК диэн холобура управляющай компаниялар бааллар дии. Итиннэ эмиэ дьиэ справкатын көрдөөччүлэр хас киһи олороруй, хас киһи пропискалааҕый диэн. Дьэ, төһө элбэх көрүҥнээҕий бу справка? Ханнык түгэннэргэ бу справка баар буолуохтааҕый? Кырдьык, ыал састаабын туһунан справката хаста көрүннэх. Ол курдук саамай тарҕаммыт, ну, востребованный туохпут ыал састаабын туһунан справката. Ис хоһооно биир олорор дьиэҕэ хас киһи регистрацияламмыт, регистрациялааҕа баар. Ыал састаабын туһунан справкатын үөрэххэ көрдүүллэр, детсадка көрдүүллэр, Атын УК-ҕа көрдүүллэрэ сөп дуу? УК-ҕа эмиэ көрдүүллэр. Оттон водоканалга, Сахатранснефтегаз, онно манна эмиэ онно көрдүүллэр. Уонна хас эрэ күн үлэлиир этэ дии? Маннык хааччахтаммыт кэм. Холобура, ыллаххына хас эрэ күн эрэ туһаныаххын сөп. Справка о составе семьи туох бессрочнай бээтинэн просто туохтар укалар, обычно туохтары көрдүүллэр сибиэһэй соҕус справканы. 10 күн ааһыы уһуктааҕын диэн ол иһин этээччилэр диэ. Дьэ, бу справкаларга туох докумуоннар наадаларый уонна төһө түргэнник ылабын бу справканы төһө түргэнник бэлэм буолар? Паспоргыт, паспоргытын дьэ кэлэҕит. Если дьиэни атласпыт буоллаххытына саҥа или долевой долевой участиенан ылбыкыт буоллаххытына или хаҥа дьиэни бээҕит туппуккут буоллаххытына программаҕа собственник курдук киирбэккэ сылдьар буоллаххытына заявление тут заявление биэриэххитин наада. Ол онно паспоргытын дьэ кэлэҕит, выписку из ЕГРН уонна МФЦ-нан аҕыс үлэ күнэ буолар киирэрэ хаҥа дааннайа. Ити дьиэҕэ хас киһи пропискаламмыта диэн эттиҥ дии. Холобура, биир дьиэ кэргэҥҥэ хас даҕаны дьиэлээх буолуон сөп дии. Биирэ ханнык эрэ нэһилиэккэ, биирэ куоракка уонна били араас-араас сирдэринэн маннык араарыллыбыт буоллахтарына итиннэ хайдах буоларый? Биһиэхэ манна по городу Якутску эрэ биэриллэр. Атын нэһилиэккэ справка ыал составын туһунан справкатын ылаары гынар буоллахтарына, ол онно обращайся гыналлар. Ота суруттарбыт пропискалаах буола битэр сиригэр хайаатар даҕаны Муниципаль. Онто холобура пропискам улууска буоллаҕына мин куоракка ылыахпын сөп дуо? Куоракка туох электронный биэриэххитин сөп через региональный портал Е-Якутия. Ол онно биир үлэ күнүттэн түөрт күҥҥэ диэри оҥоһуллан ыытыллар. Онтон мин докумуоннарым тиийдэхпинэ сүбэлээн-амалаан биэриэхтэрэ дуу? Көмөлөһөн, холобура интернет иччитин билбэт буоллахпына. Аха, МФЦ-га көмөлөһөллөр. Сектор пользовательского сопровождения диэн баар биһиэхэ. Туяра Владимировна бүгүн хассарда биһиэхэ кэлэн олус үчүгэйдик кэссээбиккэр, сырдаппыккар махтанабыт. Элбэх үгүс дьон бу тиэмэни сэҥээрбит уонна бэйэтигэр туһалааҕы ылбыт буолуохтаах. Махтал ситиһиилээх күн буоллун. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору кэминэн судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятель Матвей Мучин аҕуһуон сааһыгар аналлаах кэпсэтии баар буолуоҕа. Көрөөрүҥ, сэргээриҥ, биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыбын. Музыка үрдүкү оскуолатын саҥа корпуһун тутуутун үлэтэ салҕанар. Билигин үлэһиттэр тымныыны аахсыбакка истиэнэни көннөрөллөр, түннүгү туруораллар. Уон тыһыынча кэриҥэ квадраты миэтэрэ иэннээх тутууга үөрэнээччилэр бары бииргэ үөрэнэллэргэ толору кыаҕа биэриэҕэ. Ол курдук комплекс 105 миэстэлээх интерната, үөрэх уонна музыка кылаастарын кытары бииргэ буолуоҕа. Итиэннэ проекка артыыстар бэлэмнэнэллэригэр туспа акустическай саала баар буолуоҕа. Санатан эттэххэ, музыка үрдүк оскуолатын кыһата дойду баһылыга Владимир Путин сорудаҕынан тутуллар. 2025 сыллааҕы Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын үлэтин түмүгүн таһаарар отчуоттуур мунньахтара Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллар. Олунньу 9 күнүттэн 12 күнүгэр диэри салалта үс бөлөххө арахсан хас биирдии нэһилиэккэ сылдьыаҕа. Маннык мунньахха кыттыһан олохтоохтор дойду сайдыытыгар туох үлэ ыытыллыбытын, инники былааннар туһунан сэргээн истэллэр. Нэһилиэк аайы уонча киһи этиниитэ боротокуолга тиһиллэр. Дьон санааларын атастаһаллар, долгутар ыйытыыларын бырабыытыстыба чилиэннэригэр тиэрдэр кыахтаналларыттан үөрэллэр. Хас биирдии мунньах кэнниттэн экономика министрэ баҕалаах дьону биирдиилээх кэпсэтиигэ ыҥырар. Сүрүн ыйытыыларга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сыһыаннаахтар. Кэтэх хаһаайыстыбата сүрүн көмөбүт 31 төбөҕө 39 тыһыынчаны биэрэр буоллахтарына, инники сылларга өссө эбии үрдүө дуо диэн сыана үрдүү турарынан сибээстээн диэтим. Ону тэҥэ бу Агростартап программата былырыыҥҥы 2025 сылынан тохтообут буллаана кэлэр сыл бу быйылгы сылтан атын ханнык программа үлэлиэ диэн ыйыталастым. Тыа хаһаайыстыбатын сүрүн инник көмөлөргө уопсай уларыйыылар буола тураллар диэтэ. Ол курдук ол уларыйыылары чахчы билэн бараммын эйиэхэ лично это чуолаан биллэриэм диэтэ. Аан дойду үрдүнэн эдэр дьону 2026 сыллааҕы ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлигэр кыттарга ыҥыраллар. Сайаапка хампаанньата олунньу биэс күнүгэр Россия национальнай киинигэр Билии Россия уопсастыба Россия семья семей марафонун чэрчитинэн саҕаламмыта. Ол курдук ыччат саамай бөдөҥ тэрээһинэ балаҕан ыйын 11-17 күннэригэр Екатеринбурга ыытыллыаҕа. Быйыл ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлэ сүүстэн тахса дойдуттан 10 тыһыынча эдэр лидэри түмүөҕэ. Кини Россия бастыҥ бырайыактарын уонна быраактыкаларын биһитинэниитэ буолуоҕа, дойдубут аһаҕас буолуутун көрдөрүөҕэ уонна глобальнай ыччат хамсааһыныгар кылаатын тоһоҕолоон бэлиэтиэҕэ. Саната эттэххэ, ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлэ 2024 сыллаахха Сириуска саҕаламмыта. Триум спорт уораҕайыгар СССР спордун маастара Виктор Ефремов аатыгар боксаҕа бастыыр иһин 13-14 саастаах оҕолорго норуоттар икки ардынааҕы кылаастаах күрэхтэһии саҕаланна. Бу сылга күрэхтэһии хаһааҥҥытааҕар да элбэх оҕо кыттыыны ылла. Ол курдук сүүрбэ улуустан уонна Дьокуускай куораттан 200 тахса спортсмен кэлбит. Даҕатан эттэххэ, бу күрэх оҕолор улахан спортка киириилэригэр бастакы хардыы буолар. Бу биһиги сахалартан биир эмиэ бэйэтин кэмигэр биир күүстээх бастыҥ боксербут Виктор Николаевич Ефремов кэриэһигэр ыытыллар сылын ахсын. Дэр боксердар, хаҥа хаҕалаан эрэр боксердар, онон бу кинилэргэ бу сылын ахсын ыытыллар официальный хаамыы улахан күрэхтэһиилэр буолар официальный первенство республики. Онон бу эдэр боксердарга бу инники бу бокса курдук спорт көрүҥэр халгыы өссө үрдүк класстаах спортсмен буолалларыгар бу определенный толчок оттон бу этап буолар булла дии. Дьокуускайга гимнастар Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Федеральнай таһымнаах тэрээһиҥҥэ бөлөҕүнэн эрчиллиигэ 10 эргиэнтэн 28 хамаандаттан биирдиилээн күрэхтэһиигэ 129 гимнастан сайаапка киирдэ. Ол курдук гимнастар Хабаровскайтан, Приморьеттан, Камчаткаттан, Забайкалье кыраайыттан, Сахалинтан, Амуртан, Магадаантан кэлэн кыттыахтара. Бастыыр иһин ыытыллар улахан күрэхтэһии Российскай Федерация успуорка министиэристибэтин өйөбүлүнэн Россия гимнастика Федерацията тэрийэр. Кыттыгас тэрийээччилэр Саха Республикатын спорт министиэристибэтэ уонна Саха Республикатын художественнай гимнастикатын федерацията. Күрэхтэһии олунньу 12-16 күннэригэр Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Бу чааска тахсар сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээхтэрбэ биэрлэбин. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт, саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күн, бу сыл биһиги сахабыт дьону ытыктыыр, сүгүрүйэр киһибит, үгүс ыччат үөрэхтэнэригэр турууласпыт уонна бар дьон нус-хас дьоллоох олоҕун туһугар олоҕун анаабыт, кылаатын киллэрбит судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятель Матвей Васильевич Мучин 85 сааһын туолла. Ытык киһибитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэн тураммыт бу устуудьуйаҕа кинини кытта ыкса алтыһа сылдьыбыт дьоннору ыҥырдыбыт. Билсиһиэххэйиҥ, ол курдук Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын тьютора Сергей Попов уонна Саха Республикатын уопсастыбаннай палаататын чилиэнэ Николай Барамыгин. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын күндү ыалдьыттарбыт. Аха, бэлиэ күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Бүгүн Матвей Васильевич төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Онтон дьэ Матвей Васильевич бу бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн арыллыбыт кадры бэлэмниир департамеҥҥа уонча сыл үлэлээбитэ дии. Ол туһунан билэбит. Онтон уонна тоҕус сылларга бу Арассыыйа омук да дойдуларын университеттарыгар биһиги сахабыт ыччаттара элбэхтик тахсаннар онно баран үөрэхтэнэн кэлбиттэрэ. Аха. Дьэ, Сергей Валентинович, эн ол департамент выпускнига буолаҕын дии. Аха. Турцияҕа баран үөрэнэн кэлбитин. Ити 94 сыллаахха бастакы хараҥаччылар диэн хүрбэ оҕо буолан үөрэммиппит. Ону проездпытын, үөрэххэ киирэрбитин барытын департамент иилээн-хаҕалаан үрдэ улахан тэрээһин оҥорбуттар этэ. Ну, биһи эдэр оҕолор билбэт буоллахпыт оччолорго. Үөрэнэн бүтэн баран бу билигин специалист буолан бараммыт сыаналыыбыт. Ол курдук, холобура биһиги алтонча буолан үөрэммиппит Турцияҕа. Туһу бу сыл аайы бара туран үөрэнэллэр этэ. Специалист буолан мин холобура магистратураны бүтэрбитим. Уонна оттон ол курдук арааһынай специалист специальностарга нефть буоллун, газ буоллун, финансы буоллун, экономика буоллун барытыгар үөрэммит курдукпут. Ону даҕатан этэр буоллахха бүгүн Матвей Васильевич Мучин биллэн турар бу биһиэхэ уонунан тыһыынча эдэр ыччакка, специалистарга олук уурбут, түстээбит, тэрийсибит уонна биһиги кынаттанан көтөрбүтүгэр үрдээх улахан көмөтүн, сүҥкэл көмөтүн оҥорбут киһи буолар. Онон Матвей Васильевич биллэн турар 10 сыл быһа департаменын салайар диэн мээнэҕэ буолбатах. Ону ити өккөттигит Михаил Ефимович Николаев чахчы бу чулууттан чулуу эрэн хаамай эрэнэр киһитин бу кини туох диэн этэ. Бу бэйэбит күүспүтүгэр олоҕураммыт республикаҕа бэйэбит хаҥ олохпутун түстүөхпүт диэн Михаил Ефимович этэр этэ. Ол түстээччитин тумус киһитинэн Матвей Васильевич Мучинан аабыта. Хаамай эрэнэр киһитин. Доҕорун. Мин отто бу бүтэһик кылларыгар дылы бииргэ алтыспыт буоламмын бэккэ билэбин хайдах кинилэр истиҥ сыһыаннаһалларын. Ол эрэли Матвей Васильевич мүччү туппакка, сиргэ-буорга тэпсибэккэ өссө үрдүк таһымҥа таһааран, холобура ханаан кэбиһиэххэйин. 305 федеральнай, центральнай уону омук вузтарын кытта договор түһэрсэн мээнэҕэ буолбатах. Уонунан тыһыынча оҕону сүүрбэ сэттэ специальноска үөрэттэрэр мээнэҕэ буолбатах. Ону таһынан, холобура бу мин аттыбар кэлэн олороллор, көстүбэттэр, махталларын тиэрдилэр Матвей Васильевичка сүрэххэ манныгы эпэрээссийэни оҥорбут специалистар, IT манныгы специалистарбыт, банковскай дьыала манныгы үөрэммит оҕолор, омук сиригэр манныгы таххыбаны Американан, Германиянан, Кытайынан үөрэммит оҕолор. Ону таһынан бу биһиги манныгы Үрдүк таһымҥа опернай ырыаһыттарбыт, искусство үлэһиттэрбит, театр үлэһиттэрэбит. Бүтүннүүтүгэр кини холобура Матвей Васильевич кэлэригэр МГУга сылга биир-икки оҕо киирэр буоллаҕына, муҥутаан кини киирэригэр түөрт уонта тахха оҕо киирээччибит. Ити тоҕоон аҕыс сыллаахха. Уонна оттон биһи билигин холобура билим дьоҕус академиятыныгар үлэлиирбэр оттон үрдүк үөрэх специальностарыгар игин оттон көрөр буоллаҕым диплом тугун хайдаҕын онон билигин хомойуох иһин биһиэхэ МГУ ректора кэлбитин истибэппин. Бааман ректора кэлэн бу проректор кэлэ сылдьыбыта биһиэхэ билигин быйыл ректора кэлэ илик. Онтон Матвей Васильевич 1998 сыллаахха сүүрбэһэттэ Россия бастыҥ ректордарын аҕалан манна мунньах тэрийэн. Ол оннук таһымҥа тахха сылдьар, оннук таһымҥа үлэлээбит киһи биллэн турар оттон уонунан тыһыынча киһиэхэ уонна ону таһынан саҥа специальностарбыт ювелирнай, гранильнай, оттон киһи этэргэ дылы хатылаан бара туруон сөп. Газ, нефть, холобура манныгы техническэй интеллигенцияны оҥорсубут киһи Матвей Васильевич Мучин буолар. Дьэ кырдьык өрөспүүбүлүкэҕэ өҥөтө сүҥкэн бары даҕаны махтана саныыбыт. Николай Андреевич, оттон бу өрөспүүбүлүкэҕэ киллэрбит өҥөтүн, үлэтин эн хайдах сыаналыыгыный? Ото бу Матвей Васильевич ол Холобур, кадры бэлэмниир үлэҕэ уонча сыл үлэлээн баран, ол кэнниттэн буоллаҕына Санкт-Петербурга баар Саха сирин представительствотыгар Саха сирин представителин быһыытынан үлэлээбитэ. Онон буоллаҕына мин бу бүгүн тугунан түгэнинэн туһанаммын бээһэ буолан ааспыт дипломатическай үлэһиттэр күннэринэн Матвей Васильевиһы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онон биһи коллегабыт буолар. Вот онон буоллаҕына бу кини ити Финляндия, Норвегия, Швеция курдук хотугу Европа дойдуларын кытары сибээһи олохтоспут киһи. Вот уонна буоллаҕына оччолорго үлэлии иһиллэн кини туохтары үөрэх кыһаларын кытары сибээһин эмиэ быспатаҕа. Вот ол университет ректордарын игин кытары үлэтин туохтаабыта биһи буоллаҕына тас связь министерствотыгар үлэлии иһиллэн Санкт-Петербурга буолар Санкт-Петербурдааҕы форумҥа тиийэ сырыттахпытына кини бу коллектива аҕыйах баай буоланнар биһи сырыыларбытын иина дьаха бэлэмнээбиттэрэ. Онно буоллаҕына онно ити били схема 2020 сыл диэн баар этэ дии ким Штыров Вячеслав Анатольевич саҕанааҕы ол схеманы буоллаҕына аан бастаан Россия таһымыгар бигэргэтиллэр 2007 сыллаах Санкт-Петербурдааҕы экономическай форумҥа вот онно буоллаҕына Матвей Васильевич быһаччы тэрээһин үлэтигэр үлэлэһэн биһи сырыыларбытын бэлэмнээбитэ. Вот оннонтон буола бу хойукку кэмнэри санаатахха кини улахан общественнай ыйааһыннаах киһи буолан мин бу тугу этиэхпин баҕарабын. Ити бары билэрбит курдук былырыын Айсен Сергеевич ити Федор Попов уулуссата уонна Дзержинскэй уулуссатын харсыһыытыгар Саха сирин, саха омугун бастакы дьоруойун Сүөдэр Поповка анаан памятник арыллыбыта. Ол буоллаҕына памятник арыллыытыгар буоллаҕына конкурс ыытыллыбыта. Ол конкурска буоллаҕына Матвей Васильевич уонна Баатара нэһилиэгиттэн төрүттээх орто саастаах уолаттар ыҥырыы таһаараннар. Аха, бу нэһилиэнньэ активно кыттан, куоластааһын баран ити проект кыайбыта. Онон буоллаҕына Матвей Васильевич күн бүгүҥҥэ дылы туга общественнай туга позицията туох активнай. Онон буоллаҕына бу ол быраас тэрээһиннэргэ дьаха кыттар. Уонна бу билим дьоҕус академиятыгар таххан оҕолору кытары көссөн лекция ааҕар. Ити бэлиэтээн эттигит чахчы даҕаны мээнэҕэ буолбатах бу омук дойду дойдубут эрэ буолуо да омук атын тас дойдулары кытта ити бас-көс дьонун кытта ааттаах үрдүк ааттаах дьону кытта сибээһи олохтуурга үлэлииргэ кинилэр иннилэрин ыларга ити мээнэҕэ буолбатах буолуохтаах дии уоннаттан кини туһунан кылгастык айар олоҕу үлэтин хамнаһын уопсайынан дьиэ кэргэнин туһунан эмиэ сырдатыаххайыҥ Матвей Васильевич Мучин сах сыбахтаах балаҕантан, Өргөннөөхтөн, Баатараттан таххан баран, үрээ уһуох доярка, тулаайах, аҕыс сааһыгар тулаайах хаалан баран, кандидат наука ыллы, тиийэ үөрэммит. Уймук киһи буолар. Ону таһынан үрдээх улахан республиканы халайар дуоһунастарга сылдьан баран, ол оруолун ааһан биһиэхэ суолу ыйбыт, сырдаппыт, биһи суолбутун сырдаппыт киһи буолар. Бэйэтин эрэ иннин көрүммэккэ бу практически Михаил Ефимович Николаев республика ландшафын оҥорбут буоллаҕына, ол ландшафтка хаан тыын киллэрэн киллэрбит киһинэн Матвей Васильевич Мучин буолар. Сырдаппыт, дьоннору үөрэппит, ииппит, такайбыт уонна бу саҥа суолга үктэппит киһинэн Матвей Васильевич Мучин буолар. Оннук. Николай Андреевич, оттон иннэ туох эмит эбин этэрдээххин дуо? Оттон онно кини туга кэргэнин кытары икки кыыстаахтар, икки уоллаахтар, оҕолоро бары үрдүк үөрэхтээхтэр, билин даҕаны республикаҕа тарбахха баттана иһэллэр исписэлиистэр. Вот онно буоллаҕына республика сайдыытыгар улахан сүҥкэн кылааты оҥоро иһэллэр оҕолоро эмиэ. Сөп уонна түмүккэ Матвей Васильевичка Түмүккэ Матвей Васильевичка биһиги бу билим дьоҕус академията ректора Василий Климович Павлов аатыттан, биһиги министрбит Нюргуна Афанасьевна аатыттан, республика халалтатын аатыттан уонна отто эппитим курдук департамент нөҥүө үөрэммит тыһыынчанан, уонунан сүүһүнэн да тыһыынчанан киһи диэтэхпинэ алхаһаабатын булуо, биһи оҕолордоохпут, сиэннэрдээхпит, элбэхпит, халыҥ хамаанда буолабыт. Матвей Васильевич Мучиҥҥа итии истиҥ эҕэрдэ, дьоллоох буоллун, доруобай буоллун, онно бу биһиэхэ наар сүбэ-ама уонна тут суобас быһыытынан биһитини көрө, истэ сылдьарыгар улаханнык махтанабыт уонна дьолу-соргуну баҕарабыт бэйэтигэр, чугас дьонугар. Өссө биирдэ өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ити истиҥ эҕэрдэ. Махтанабыт, күндү ыалдьыттар бүгүн сарсыарда кэлэн бу чулуу киһибит туһунан бэйэҕит санааҕытын, үлэлээн ааспыт кэмнэргитин ахтан санаан уонна сырдатан ааспыккытыгар уонна биһиги бу эҕэрдэҕитигэр кыттыһабыт. Ытыктабыллаах киһибитигэр Матвей Васильевичка дьолу-соргуну, өссө да уһун үйэни уонна саамай сүрүнэ кытаанах доруобуйаны Махтал. Онтон дьэ Уус Алдан улууһугар күндү көрөөччүлэрбит профессионалы диэн бүтүн республикатааҕы күрэх буолан ааста. Манна кондитердар бу республикабыт араас муннуктарыттан кэлэннэр күөн көрсөн олус үчүгэй күрэхтэһиини дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрдүлэр. Ол онтон быһа тардыыны биһиги биир дэлээхпит сырдатыаҕа. Кондитердар күрэххэ биэс кыттааччы Уус Алдантан, Горнайтан, Дьокуускайтан минньигэс бурдук аһын, сакалааттара оҥорорго күрэхтэстилэр. Кинилэр бу үс күн устата опера диэн торду, моделирование сахарнай пастаттан, пирожнайдары, шоколадтан батончиктары, скульптураны оҥорон көрдөрдүлэр. Бары үчүгэй баҕайы бэлэмнээхтэр, үлэлииргэ дьоҕурдаах баай оҕолор кэлбиттэр. Оҕолор үс күн устата кытыннылар. Араас бүлүүдэни оҥорорго ох курдук оҥостон бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Мин бу кондитер диэн туохха самай басыга хардым. Уже республиканскийга ең уже баран хаалбытым. Хаҥа оҕолору кытта билсистим, кэпсэтинньэҥ баҕайылар. Уонна элбэҕи биллим-көрдүм, элбэххэ үөрэнним. Улахан таһымнаах күрэххэ кыттыы биллэн турар долгутуулаах уонна эппиэтинэһи ирдиир буоллаҕа. Долгутуулаах баҕайы, хата участницаларбын кытары барыларын кытары билсистим. Торт опера хин ыарахан соҕус эбит бисквита. А так барыта үчүгэй табыллыбыт Ол эрээри маннык күрэхтэргэ кыттан хатарыллан улааппыт оҕолор олох очурдарыгар бэлэмнээх буолаллар. Маннык күрэхтэргэ оҕолор кыттаннар туохтар үрдүүр профессияларын тапталлар үрдүүр, интэриэстэр үрдүүр. Уонна маннык маннык кыттайдыбыт маннык движениялар кыттайдыбыт оҕолор Көрөр үлэлэригэр ситиһиилэрэ быдан үчүгэй буолар. Уонна эбиитин онсон үлэ да көрдөнөргө ордук миэстэҕин булунарга. Онон Хоноҕор техникума өссө да маннык күрэхтэри ыытарга бэлэмин биллэрэр, кондитер буолуон баҕалаахтары үөрэххэ күүтэр. Айаан Молокутин, Петр Угунов, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук Саха бриллиантовай циркэтигэр Тоҥ джаз диэн кэнсиэркэ олунньу уон төрдүс күнүгэр буор босхо икки киһи сылдьарыгар анаммыт билиэттэр буолаллар. Онуоха ыйытыыбытын хатылыыбыт. Аха, билигин күөх экраҥҥытын холбоон, онно болҕойуҥ. Биһиги ыйытыыбыт хаартыскалаах этэһэп. Кини кимий диэн, бу кимий диэн эһиги аатын ыытыахтаах этигит. Эрэ өссө төгүл көрүөххэйиҥ. Кини урут олоро сылдьыбыт диэн таайыахха сөптүү уонна ити инструменнаах музыкальнай ити инструмент оттон бэйэтин саамай солбуллубат доҕоро уонна кинини аатырдарга улахан өҥөнү оҥорбут инструмент буолар. Сээбдьэ онуоха биһиги кыайыылаахпытын биллибит. Биллибит уонна билигин биһиги быһа пиргэ таһаарабыт. Үтүө хастарынан күндү көрөөччүбүт. Үтүө хастарынан. Үтүө хастарынан. Эҕэрдэлиибит, кыайыылаах буолбуккунан уонна дьэ бука бары истэн олордохторуна кимий? Бу кимий? Махтанабын, бу Луи Армстронг. Самый сеп Луи Армстронг буолар аатырбыт джазовай музыка легендата. Уонна дьэ хайдах биллиҥ кини айар үлэтин билэҕин дуо? Онтон ону уһулуччу үчүгэй билэбин диэбэппин гынан баран Композицияларын истэрэтин. Композицияларын. Бэйэн тускунан кылгастык кэпсээ билиһиннэр эрэ. Мин Любовь диэммин барыларын тапталлаахтар күннэринэн кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибин. Уонна джазовай музыкаҕа бу циркаҕа буоларга кэлэн ыалдьыттаан диэн барыларын ыҥырабын. Аа, үчүгэй махтал уонна ровно таптала ааттааҕа эбиккин дии. Тапталлаахтар күннэригэр дьэ буор босхо концертка барар буоллуҥ. Эҕэрдэлиибит эситигил. Махтал буоллун биһиги онньуобутугар, онньообуккар, кыттыспыккар уонна бука бары көрөөччүлэрбитигэр эмиэ истинник махтанабыт. Өссө даҕаны бу курдук биһиги онньууларбытыгар кыттар буоларын сотору кэминэн биһиги эмиэ биир концертка билет онньотохпут. Онон болҕойон көрөөрүн. Оннук. Тапталлаахтар күннэрэ чугаһаата, итиэннэ сааскы маҥнайгы бырааһынньыктарбыт эмиэ чугаһаатылар. Онуоха эр дьон бырааһынньыга даҕаны, кэрэҥ ардар бырааһынньыктара даҕаны. Онуоха Орто дойду экопарка эһиэхэ наһаа үчүгэй сонуннардаах кэлэн олорор. Онон биһиги ыалдьыппытын көрсөбүт. Орто дойду экопарк салайааччыта Марианна Андреева. Үтүө хасырдын. Үтүө хасырдын. Үтүө хасырдын күндү ыалдьыппыт. Дьэ бүгүн олус элбэх көрөөччүлэргэ сонуннаах кэлэн олороҕун дии. Бу бастыытан туран оттон ити Мой мир диэн хоһоон ааҕааччылар күрэхтэртэн саҕалыахха. Олунньу ыйы быһа ыытыллыахтаах күрэх. Оннук олунньу ыйы быһа ыытыллар күрэх оҕолорго аналлаах. Бастакы этабын ити дьыссаат оҕолоругар уже ыыппыппыт. Хоһоон ааҕар оҕолорго аналлаах сыанаҕа тахсаннар микрофонунан наһаа доргуччу ааҕаллар. Наһаа үчүгэй оҕолор кэлэн бардылар. Онтон бу субуота аайы араас возрастаргыттан араарталаабыппыт. Ону бу субуота кэлэр субуотаҕа ити кыра оскуола үөрэнээччилэр оҕолоро буолаллар, онтон орто оскуола үөрэнээччилэрэ, онтон үрдүк класстар, үрдүкү класстар буолаллар. Ол иһин буоллаҕына кэлэннэр атын оҕолору эмиэ көрөннөр, атын оҕолор улуустан эмиэ хуруттарбыттара, Дьокуускайтан бааллар, араас улуустартан, Мэҥэ Хаҥаластан даже хуруттарбыттара, Хаҥалас оскуолалара эмиэ хуруттарбыттара. Онон ити Билиҥҥи бириэмэҕэ барыта хайдах эрэ онлайн буолан хаалбыта эмиэ оччото суох. Атын оҕолору киһи үчүгэйдик оттон өйдөөн көрбөт буоллаҕа дии, билсибэт да буоллаҕа дии. А биһи конкурспутугар тыыннаах, дьиннээхтии, тыыннаахтыы кэлэн доргоччу зрители кытары контактаһан, хоһоонун ааҕан, эмоцияларын ылан оҕолор оннук хаҥа хаҥа впечатлениены ылан барыахтарын сөп буолла. Оннуттан таарыччы хаҥа развлекательнай паркабытын көрөн, үчүгэй баайдык оонньоон, кафеҕа минньигэстик аһаан барыахтарын сөп. Салгын, ну салгын сиэн. Дьэ ити паркаҕа сылдьан турардаахпын наһаа үчүгэй парка буолан тахсыбыт барыта сабыс-саҥа эппиккэ дылы оҕоҕо олох ырай дойдута диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Аны бу күрэх олунньу сүрбэ ахсыс күнүгэр түмүгэ тахсыахтаах дии. Кыайыылаахтар тугу күтэллэр? Кыайыылаахтар ото барларыгар диплом биэрэбит, спонсордар призтарын биэрэбит. Уонна оттон гран-прига хаамый үчүгэй хоһоон ааҕааччыны талабыт уонна киниэхэ оттон улахан спонсорскай приз эмиэ биэриэхпит. Орто дойду. Бу экопарка аһа үөлэ наһаа үчүгэй диэн элбэх дьонтон истэбит. Бэйэбит даҕаны амсайаммыт олох туохха даҕаны тэҥнииликпит. Онуоха дьэ бу кэлэн иһэр бырааһынньыктарга эмиэ программаларга киэҥ эбиттэр. Бу итальянская романтика диэн гриль вечеры көрөбүт ити туһунан кэпсиэҥ. Аха. Боттон буйга элбэх бырааһынньыктар буолаллар. Онон биһи наһаа үчүгэй шеф-повардаахпыт Венера Краснославовна диэн. Ити кини специальнай маннык үчүгэй баҕайы минньигэс сеттары оҥорон бу 13 14 күннэргэ бу именно тапталлаахтар күннэригэр ыҥырабыт. Онно программалаах, оонньуулаах буолуоҕа, кэлэн ырыаһыттар ыллыахтара. Вот. Уонна оттон 23 ити көмүскээччилэр Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэригэр эмиэ биһиги наһаа үчүгэй соревнованиелаах эмиэ ужиннаах соревнованиелаах ити игры Ботора диэн токкуйдаан уже таһаарбыппыт. Онно биһиэнэ атын сиртэн уратыта диэн биһи дойдубут киэҥ-куоҥ буллаҕа дии. Ол иһин сорох этаптара соревнованиебыт таһырдьа буолаллар. Таһырдьа оонньууллар. Дьиннээх эр дьоннор олох таһырдьа күүстэрин-уохтарын ууран игин наһаа азартнай, наһаа зрелищнай. Ону буллаҕына ити хаҥа развлекательная парка улахан бай панорамный түннүктэрдээх. Ону хорохторо иһирдьэ итиигэ кылааска тураннар таһырдьаны көрүөхтэрин сөп. Ол бухатырдар хайдах киирсэ сылдьаллар. Дьэ олус эр дьон хэҥээрбит буолуохтаах боотурдар оонньуулара хайдах ааһарын хас командаҕа хас киһи буолуохтааҕы хайаапканы хаһааҥҥа диэри хомуйаҕытый төлөбүрдээх дуо Сүүрбэ сүүрбэ онно сүүрбэ биир күҥҥэ оҥоробут онно командаҕа биэс киһи буолуохтаах оттон уонна ужиннаах ужиннарга хас баа киһи буолуон сөп но ол остуолтан биэс киһини команда туруораллар Онно призовой фонд диэн баар онно үс тыһыынча биэс тыһыын үс тыһыынчаны призовой фоҥҥа угаллар. Ону элбэх команда кэллэҕинэ призовой фона элбиир. Ону маннык араарабыт. 50% призового фонда победительга барар, 30% иккис миэстэҕэ, 20% үһүс миэстэҕэ. Онтон үс этаптаах бастакы этаба буоллаҕына таһырдьа маннык онтон сүүрүүлээх иһин кыратык оннук оонньуу буолар. Иккис этабыгар буоллаҕына аныгылыы атыннык канат тардыһыыта буолар. Онтон үһүс этаба уже ресторан иһигэр спокойно остуолга олороорон наһаа үчүгэй азартнай баҕайы, бэһиэлэй баҕайы оонньуулары докуйдаабыт. Онон кэлэн оонньоон, эмоция бөҕөнү ылан уонна наһаа минньигэстик аһаан барыахтара. Сынньанан дии. Хаһан эрэ балыксыттарга анаан күрэх оҥорбуккут дии. Оннук. Эмиэ ол бырайыак туһунан үгүс дьон кэпсэтэрин истибиппит, олус диэн сөбүлээбиттэр этэ. Онтон манна сайаапканы хайдах биэрэллэрий? Заявканы биһиэхэ менеджердэр бааллар. Ити нүөмэрдэри таллара баар, два гискагын баар. Ону биһи бу күҥҥэ кэлиэхпитин сөп, бачча киһи буолабыт. Биир, икки, үс команданы туруорабыт диэн. Онон эр дьон болҕойуҥ. Онуоха дьэ бырааһынньыктар чугаһаатылар даҕаны тэрилтэлэргэ корпоратив тыына кэлэр, үлэлии турар залгыт. Залбыт үлэлии турар, банкеттары эмиэ ылабыт. Онно билигин уже хайыҥҥы мероприятиелэргэ, хайыҥҥы банкеттарга заявка бөҕө киирэн эрэр. Выпускной да буоллун, свадьбалар да буоллуннар, ити тэрилтэннэн улахан ыһыах корпоративтар да буоллунан, онтон маннык көрдөххө сайыммыт ыраах да буоллар, Маннык үчүгэй күннэрбит олох аҕыйахтар, онон түргэтэн уже мунньахтаан быһаарынан заявкаҕытын түһэрэргитигэр көрдөһөбүт. Төһөнөн эрдэ оччонон Да, төһөнөн эрдэ оччонон уже датаҕытын уже забивайдаан, уже бэлэмнэнэн миэстэҕитин булан спокойно дальше үлэлиир курдук. Онтон ити дьон улахан залтан иһин толлор буолуохтаах. Биһи кыракый маннык оҥоруохпутун баҕарабыт. Аймах көрсүһүүтэ төрөөбүт күн. Холура итиннэ эҥин сөптөөх Онно биһиэхэ залларбыт элбэхтэр. Ити хаҥа дьиэбитигэр ити улахан зал, онно 105-200 киһи батыан сөп. Онтон сайыҥҥы бириэмэбитигэр сайыҥҥы мероприятиелэргэ летний навес диэннээхпит. Онно вообще элбэх улахан тэрилтэлэр 305 300 киһилээх били ыһыахтарын игин ыыталлар. Уонна буоллаҕына ресторан били урукку дьиэбит ресторана эмиэ сайын үлэлиэҕэ. Онно кыра заллар эмиэ бааллар. Онно ити особенно встречи выпускников игин ыытааччылар. Сөп. Марианна Матвеевна бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Аха, күҥҥүт ситиһилээхтик аастын. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бука бары Орто дойду экопарк киинигэр тиийэн сынньаныахха, бириэмэбитин туһалаахтык атааран, дьоммутун-сэргэбитин кытта көрсүөҕүҥ диэммит ыҥырабыт. Кылгас тохтобулга бардыбыт, көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ, саҕаламмыт саҥа күнүнэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии сиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын, аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы сарсыарданан эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Бу чааска эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылары Нюргуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп бука барыгытыгар ааттаах үчүн настырыанньаны бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бүгүн олунньу 11 күнэ орто күн буолар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ Дьокуускай куоракка бүгүн итиэннэ республикабыт улуустарыгар хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 34 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 33, соҕуруу улуустарга 18, Бүлүү сүнньүнэн 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, арҕаа улуустарга 22, Халымандиир улуустарыгар 23, Дьааҥыга 25, хотугулуу-арҕаа улуустарга 29 кыраадыс тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 32 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна биһиги бу чааска сарсыардааҥы сонуннары таһаарабыт. Саха сири информационный биирини көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин үтүө асадын. Саха сиригэр ойууру баһаартан харыстааһыҥҥа 5 миллиардтан тахса солкуобай ыытыахтара. Маннык быһаарыыны Российскай Федерация вице-премьера Дмитрий Патрушев бэрэссэдээтэллээх баһаар сезонугар бэлэмнэнии мунньаҕар эттилэр. Ил Дархан Айсен Николаев федеральнай бюджеттэн көрүллүбүт суумма 4 миллиардтан тахса солкуобай, онтон эрэгийиэн бюджетиттэн үбүлээһин 1 миллиардтан тахса солкуобай тыырыллыаҕа диэн эттэ. Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн, быйыл республикаҕа авиалиэс охрана тус састаабын ахсаана 145 киһинэн элбэтиллиэҕэ. Ол иһигэр 46 киһилээх икки саҥа авиация салаата тэриллиэҕэ. Ону таһынан баһаар кутталлаах сезонугар диэри эбии биэс лүөччүк кэтээччи үөрэҕин бүтэрэрэ былааннанар уонна кинилэр уопсай ахсааннарын биоһоҥҥо тиэрдэхтэринэ уоту бохсууга биоһон салгынаалын туһаныахтара итиэннэ 214 аналлаах тыа тыа хаһаайыстыбатын техниката кытыннарыы былааннараллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун төрүттэммит уонна сахаттан бастакы академик Владимир Ларионов төрөөбүт күннэрин итиэннэ Россия билимин күнүн чэрчитинэн Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майа лицейин үөрэнээччилэригэр суолталаах көрсүһүү буолла. Манна Россия билимин академиятын академига, Майа орто оскуолатын выпускнига Михаил Лебедев ыалдьыттаан икки академическай стипендия сертификаттарын туттарда. Бэлиэтээн этэххэ Саха сирин үс академига Гермоген Крымскай, Дмитрий Маркович уонна Михаил Лебедев үөрэммит оскуолаларыгар академическай стипендиялары аныырга быһаарыныы ылынаннар 2025-26 үөрэх дьылын түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх учууталга уонна уһулуччу ситиилээх үөрэнээччигэ биоһунну тыһыынча сууммалаах анал стипендиялары анаабыттара. Академическай стипендия үтүө үгэскэ кубулуйан, инникигэ кынаттыыр төһүү күүс буолар. Майатааҕы лицей ситиһиилэрэ улахан балысхан аан дойдуга бу Россияҕа биллэр ситиһиилэрдээх. Инньэ гынан бу хайысхата бу хаҥа технологиялары, хаҥа матырыйааллары кытта сибээстиирин быһыытынан мин бүгүн манна кэлэммин икки сертификаты туттардым. Ити түмүгү биһиги бу ыам ыйын бүтүүтүгэр лицейгэ таһаарыахпыт. Тоҕо диэтэххэ, бу сыл устата оҕолор, учууталлар ситиһиилэрэ өссө даҕаны дириҥии, өссө даҕаны халыҥыы туруохтаах диэн. Урукку кэмтэн аны күҥҥэ диэри олох-дьаһах тутулун сайдыы сайдыы кэрдиис кэмнэрин көрдөрөр Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгин түмэлигэр күн бүгүн элбэх экспонат кичэллээхтик Хараллан көрдөрүүгэ турар. Манна уһулуччулаах дьону үйэтитэр, төрөөбүт түөлбэни киэҥ хайысхалаахтык сырдатар, онтон да атын экспозициялар үүнэр көлүөнэ ыччат дойдутун төрүттэммит историятыттан саҕалаан төрдүн ууһун билэ улаатарыгар дириҥ суолталаахтар. Ол курдук икки үйэттэн ордук кэм устата Балаҕаччы сиригэр-уотугар олох салҕанан, быйыл нэһилиэк сурукка киирбитинэн 255 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Бу сылларынан, көлүөнэлэринэн оҕолор диэн, эдэрдэр диэн, аныгы көлүөнэ диэн уонна бу сэрии сэрии сылларын оҕолоро диэн, сэрии ветераннара диэн түөрэлэрин барыларын биирдии файл иһигэр уган альбом бэлэмнээбитим онтуган бэччэ буолла быһыылаах. Туох баар олохторун көрдөөн, барытын суруйан, оҕолорго үөрэтэн, Манна сырыттахтарына барыларын көрдөрөн, кичэйэн көрдөрө сатыыбыт. Кылааһынан кэлээччилэр, ону группаларынан кэлэннэр эмиэ көрөн бараллар. Уус Алдан улууһугар эдэр мадьынылар чаҕылхай киирсиилэри көрдөрдүлэр. Улуус оскуолаларын икки ардыларыгар биирдиилээн итиэннэ хамаанданан бастыыр иһин турнир иккис төгүлүн Семен Готовцев кэриэһигэр ыытылынна. Семен Гаврильевич ааттаах мадьыны итиэннэ баһаарынай прикладной спорт күнүгэр бастыҥ спортсмен быһыытынан республикаҕа киэҥник биллибитэ. Кини аатын ааттаан, сүгүрүйэн барыта 9 хамаанда 135 эдэр мадьыны күрэхтэһэ кэлбиттэр. Кыттааччылары 34 ыйааһыҥҥа саастарынан үс бөлөх харааран хапсыһыннардылар. Уус Алдан улууһун тоҕус нэһилиэгэ кэлэн эдэр кыттааччылар кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол курдук 34 ыйааһын уонна үс возраһынан абсолютнай чемпиону баһаарыахпыт. Сонуммун итинник көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан эһиги саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбонон олороҕут уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Ол курдук билигин кэпсэтэр тиэмэбит агротехнологическай үөрэхтээһин сайдыытын тула. Кэпсэтиэхпит биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Саха Республикатын агро хайысхалаах оскуолалар түмсүүлэрин президенэ Федосия Габышева, итиэннэ Народное образование сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ, норуоттар иккирдарынааҕы Макаренскай форум салайааччыта Елена Шишмакова. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Доброе утро. Федосия Васильевна кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха дьэ бу күн бэҕэһээ Чурапчыттан айаннаан кэллигит, онно улахан пуорум тэрийэн ыыттыгыт, дьэ бу туһунан сырдатыахха эрэ көрөөччүлэргэ. Бэҕэһээ Чурапчыга улахан көрсүһүү буолла. 105 киһи кэлэн манна бары улуустартан оскуола дириэктэрдэрэ, баһылайааччылара, наука үлэһиттэрэ уонна бу профессиональнай үөрэхтээһин тэрилтэтин үлэһиттэрэ кэлэннэр бары кыттыыны ыллылар. Бу көрсүһүүнү Егор Афанасьевич Борисов көҕүлээһининэн буолла. Кини бу Российскай Федерация таһымыгар элбэх ыытыллар үлэни сүрүннүү сылдьар. Бу үөрэхтэ ити биһиги бу агро үөрэхпит сайдарын туһугар кини отон комитет председателин холбуйааччы тыа хаһаайыстыбатын бу ас-үөл политикатыгар диэн. Онон ситимнээх үлэни кини уруккуттан бэйэтэ билэр буоллаҕа диэн гынан билигин федеральнай таһымҥа үлэбитин уонна бу республикаҕа ыытыллар араас хайысхалаах үлэбит 38 сыл буолла. Бу агрооскуолалар биһиги республикатыгар баар буолбуттара. Научнай төрүттэрэ наһаа үчүгэйдик бириэмэтигэр оҥоһуллубуттар. Ол курдук академик Афанасий Васильевич Чугунов уонна наука кандидата Петр Петрович Кондратьев наһаа үчүгэйдик сүрүннээн барытын төрүттэрин оҥорбуттар. Онтон бу правительство таһымыгар уопсай улахан тэрээһиннэр, ол курдук биһиги сокуоннардаахпыт, бу сокуоннарбытыгар төрүт сокуоммутугар үөрэхтээһин туһунан, ону таһынан бэйэбит туспа бу тыа сирин оскуолаларын сайыннарыы уонна государственнай өйөбүл туһунан сокуоммутугар наһаа үчүгэйдик эрдэттэн сурулла сылдьар. Онтон биһиги билигин элбэх инициативаны бу федеральнай таһымҥа маннык оскуолалар өйөбүллээх буолалларыгар туһаайабыт. Ол курдук билигин саамай улахана профильнай үрдүкү оскуолаҕа бу агро кластеры тэрийии диэн бу Россия таһымыгар ылынна. 2030 сылгылы 18 тыһыынча бу маннык агропрофильдаах кластеры дойду үрдүнэн арыйыахтаахтар. Биһиэхэ билигин оттон ити саҥа ирдэбилинэн оҥоһуллубут үс оскуолаҕа баар. Ол курдук ити биһиэхэ Академияҕа, Россия академияларын таһымар киирбит оскуолаларбыт онно кыттыһан үлэлииллэр. Хатас оскуолата, Тулуга оскуолата уонна Дириҥ оскуолата. Ону бу агар хайысхаҕа билигин бу Чурапчы, Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарга тэрийдилэр. Онтон хамсааһын күүскэ бара турар. Уонна итингэ тон научнай төрүттэрэ, бу хааччыйыы төрүттэрэ бэҕэһээ бу манна кэлэн просвещение диэн ити улахан холдинг бар, акционерное общество. Ол үлэһиттэрэ кэлэннэр бу үөрэтиигэ туттуллуохтаах лабораториялары, араас инвентардары, үөрэх кинигэлэрин уонна бу үөрэтии ньымаларын эмиэ кэпсээтилэр. Онон бэһэ улахан баайа кэпсэтии таҕыста. Елена Владимировна, сейчас вот в агрошколах есть разные направления. Дети учатся производить продукции, например, ухаживать за животными и так далее. Много направлений есть. А в чем преимущество учеников обычных школ и агрошкол? Это очень хороший вопрос, спасибо большое. Я немножечко зайду из истории, буквально чуть-чуть. Дело в том, что я представляю здесь журнал «Народное образование», издательство «Народное образование». И вот эта идея поддержки агрошкол России и прежде всего агрошкол Якутии, потому что региональный опыт Якутии, он не превзойден на самом деле. Он является для нас точкой опоры. Так вот, более 20 лет назад зародилась идея поддержки, мы называем их макаренковскими школами или школами хозяйства, так, хозяйствами, так как в основе деятельности агрошкол лежит прежде всего выстраивание вот этой экономики процесса производственного воспитания. То есть над всем этим стоит идея глобальная воспитание личности, да, личности человека, дела, человека, хозяина, который врастает в землю, врастает в производство. И основной целью является производящая мощь человека. То есть представляете, что такое производящая мощь? Это термин Макаренко. Это то, за что мы себя уважаем. Уважаем другого человека за то, что он умеет делать. Это восхищает, это нам нравится. И дети здесь совершенно другие. Мы вчера посетили ряд школ Якутии, агрошкол, но я бы сказала, что это подлинные школы хозяйства, это тоже термин Макаренко, в которых выстроены уникальные производственные процессы. И дети, они смотрят на нас совершенно другими глазами. Они творят, они созидают. Это творцы, созидатели, это люди, в руках которых наше будущее. Вот этим отличается воспитание в агрошколах, которые будут любить свою родину, независимо ни от чего, и других школах. Здесь воспитание педагогики дела, здесь во многом другое воспитание, другие инфраструктуры я не буду перечислять. Күндү ыалдьыттарбыт биһиги бириэмэбит түмүктэннэ. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Благодарим сегодня, что посетили нашу студию. Удачного дня. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас угуйукка барабыт ол кэнниттэн биһиэхэ өссө оонньуу баар буолуоҕа элбэх сюжеттары көрүөхпүт, ыалдьыттары көрсүөхпүт студиябытыгар биһиги бииргэ буолуҥ. Саргылаах саҥа күн хас биирдиибитигэр үөрүүнү үксэттин, олохпутугар сырдык өҥү дэлэттин. Өссө түгүлүтүө сарсыарданан хас биирдии көрөөччүбүтүгэр төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдибит. Саҥа күн биэрии хас күн аайы күндү көрөөччүлэригэр анаан сэргэх матырыйааллары, сонуннары бэлэмниир уонна оонньуу ыытан бу эһиэхэ анаан үчүгэйдик сынньанаргытыгар, бириэмэҕитин туһалаахтык атаараргытыгар араас тэрээһиннэргэ буор босхо билиэт оонньотобут. Ол курдук биһиги бу биэриибит саҕаланыыта сэттэ чаас хаҕана эмиэ олус үчүгэй оонньууну биллэрэммит кыайыылаахпытын быһаарбыппыт. Билигин эһиги иккис оонньуубутугар болҕойуҥ. Ол курдук «Браво, артист» диэн ааттаах наһаа үчүгэй цирковой түһүлгэ буолаары турар. Ол курдук бу олунньу 15 күнүгэр күнүс 12 чаастан буолар бэлиэ тэрээһиҥҥэ биһиги икки киһиэхэ анаммыт босхо билиэттэри оонньотобут. Дьэ, Саха бриллиантовай циркэтигэр буолар тэрээһиҥҥэ сылдьар туһугар оонньууга кыайыахха наада. бу билиэттэри ыларга. Онуоха маарыын кини кимий диэн оонньууну оонньоппуппутун үгүс көрөөччү сөбүлээтэ. Ол иһин билигин эмиэ кини кимий диэн оонньуубутугар киирэбит. Билигин хаартыска көрдөрүөхпүт. Дьэ, бу кимий? Бу Арассыыйаҕа биир саамай биллэр цирковой артыыс диэн этиэххэ наада. Кини аатын биһиэхэ Макска суруйуҥ. Аан бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүтүгэр биһиги бу билиэттэри буор босхо бэлэх быһыытынан уунуохпут. Онон кытаатыҥ, кытаччы көрүҥ, оонньуубутугар кыттыҥ, кыайыҥ. Аар айылҕа сүдү күүһэ куту-сүрү күүһүрдэр, эмтээх күөх үүнээйи уһун үйэлиир. 1869 сыллааҕы кинигэ. Сорох сиринэн олох били этэргэ диэри киһи телевизорга кэпсээбэт хат буолуу, харыстаныы игин киэнэ эмиэ сиилии хоруллубут. Мендендор, Серошевскай, Маак үлэлэригэр наһаа үчүгдүк сурулла сылдьар. Саха биэһэн араас үүнээйини билэр аһыгар туттар. Бу маннык кинигэни информациятын, сырдатыытын эн куйаар этимигэр булбаккын буолаар. Строка быыһынан наһаа интириэһинэй холобура булан ылаҕа. Сүөһүттэн кэлэр ноһуому. Хаан барыытыгар. Арай биирдэ оннугу көрдүм диэбит. Хуруйбут. Аптекаҕа эмтээх хоту туталлар этэ дии. Ону бу кинигэ санатар эбит. Аҕа уону сыллартан бу эмтээх оту аны бэйэ үүннэрии диэн киирбит. Үүнээйилэри сырдатар кинигэлэр тустарынан кэпсэтэбит. Күн дэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй болохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы остуол оонньуутун эһиэхэ анаан бүгүн билиһиннэрэбит, биһиэхэ ыалдьыттыыллар быраас, элбэх оҕолоох ийэ Айына Тихонова. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн уонна АСАТУ кафедратын сэбиэдиссэйэ, биология билимин хандьыдаата Валентина Яковлева. Үтүө Здраволорун. Күндү ыалдьыттарбыт үтүө хассарданан, оттон бастан туран олус үчүгэй остуол сахалыы остуол оонньуута тахсыбытынан эҕэрдэ буолуохтун. Уонна то кэпсэтиибитин бырайыак тула хаҕалыахха хайдах үлэ салаллыбытай, хайдах ис хоһоонноох толкуйдаммытай? Айына Дмитриевна. Бу оонньуур төрөөн тахсыбыта, оҕо курдук төрөөн таҕыста сөп, 9 ый быһа оҥордубут. Дьиэ. Кыыһым биир сааһын туоларыгар, кыыһым биир сааһын туоларыгар, Аха, кыыһыҥ биир кыыһым биир сааһын туоларыгар оонньуу төрөөбүт күннээтибит. Онно оонньуур бөҕө бэлэхтээтилэр. Ол оонньуурдар бары нууччалыы саҥараллар. Онтон мин буоллаҕына били дьиэҕэ олорор кыра оҕолордоох киһи буоларым быһыытынан сахалыы тылбын оҕолорбор иҥэриэхпин баҕарабын сөп. Ол иһин өскөтүн сахалыы оонньуур баара эбитэ буоллар оҕолорбун кытары оонньоһорбор үчүгэй буолуо этэ. Өскөтүн оҕо оонньуур эйгэтэ сахалыы тыыннаах буоллаҕына тоҕо оҕом бэйэтин төрүт тылын иҥэринэн улаатыа суоҕай диэнтэн өйтөн хаҥанааттан тахсыбыт оонньуурдар. Чэ чахчы даҕаны олус үчүгэй сахалыы остуол оонньуута бу төрөөбүт тыл сурук бичик күнүгэр анаан кырачааннарга бэлэх быһыытынан тахсыбыт диэтэхпитинэ букалга хаалбаппыт буолуо дии. Аа оннук курдук. Дьиҥинэн хаҥа дьылга баҕар успейдыахпыт диэн баҕа санаа баар этэ. Онтукабыт буоллаҕына оттон анаммыт анаммыт курдук бу бырааһынньыкка тыл күнүгэр ананан тахсан эрэр. Онтон дьэ Валентина Дмитриевна, оонньууну оҥорорго биллэн турар үгүһү элбэҕи аахпыккыт, литератураны кытта алтыспыккыт, араас методиканы көрбүккүт буолуо дии. Итиннэ хайдах үлэлээтигитий? Оттон хас хас биирдии маннык үлэлэр да иһин биир элбэх киһи үлэтин түмүгэ буолар. Ыалай команда үлэтин түмүгэ буолар. Ол курдук биһи балтыбыт идеятын миэхэ кэпсээтэ. Онтон биир балтыбытыгар балтылыылар үспүт. Үһүөн оттон тэбис тэҥҥэ олорон барытын былааннаан дьэ барбыта. Оттон, конечно, барыта хамсатааһына бу балтыбыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги бюджет үлэһиттэрэбит. Онон буоллаҕына кырыымчык оҕус бириэмэлэрдээхпит. Аха, ол иһин бу балтыбытын поддержкаламмыт, бу маннык хамсанан. Наһаа үчүгэй бырайыгы токуйдаан таһаарбыккыт уонна кырдьык бу балтыгытын өйөөбүккүт наһаа үчүгэй кэрэхсэбиллээх маннык наһаа наадалаах оҕолорго дии. Онуоха билигин кылгас роликтары көрүөххэ, ол кэннэ кэпсиибитин салҕыахпыт. Ньирэй. Төбө. Эбээ. Аҕа. Аҕа. Оҕонньордоох кырынаас дьукаахтаан өр соҕус олорбуттар. Кырынаас оҕонньор булдуттан бэлэми асаһар. Биирдэ оҕонньор кыра хаһаас арыылааҕын көрбүтэ Наһаа үчүгэй. Тумус диэн ааттаах да? Тумус диэн ааттаах. Аха. Аны ти роликка көрөн астыбыт ти устууга кэрчик устуулары көрдүбүт. Онно холбоотулар даҕаны остуоруйа истэллэр уонна маннык үчүгэй баайтык барыта ойууланан таххар. Уотунан күүһүнэн күүһүнэн тыган киирэн барар диye. Итини хайдах оҥордугутуй? Ити буоллаҕына норуот остуоруйаларын киллэрдибит. Биэс норуот остуоруйатын. Уруһуйун буоллаҕына Олоҥхо театрын актера Валерий Савинов оҥорон биэрбитэ. Холобура таал-таал эмээхсин бу кырынаас кутуруга тоҕо хара буолбута диэн угулла сылдьар сөп. Ол онно холобура остуоруйаҕа сюжет быһыытынан туох буоларын барытын ити проекторга хулустаах халлаан көрөр курдук көрөбүт. Туйаарыһытын оҕоҕун кытары остуоруйатын истэ-истэ остуоруйатын QR кодунан киирэн истэҕин. Маны Бу эргийэр да? Эргийэр. Хайдах холбубутуй? Ким озвучкалыырын? Бу манан эргийэр. Бу эргийдэ, бу манан уоттарын хайыыр, уларытар. Блютустаах, Type-C-нан зарядкаланар. Ача ханнык баар музыканы холбуохха сөп? Ханнык баар музыканы холбуоххутун сөп. Олорбор киэһэ утуйаарыһыртахтарына Арчыына диэн үчүгэй баайы биһик ырыаларын ыллыыр хахалыы ырыалары ыллыыр кыыс бар. Ол кини ырыатын холбоотохпуна оҕолорум наһаа түргэнник утуйан хаалаллар. Колонка курдук. Колонка курдук аха. Ийэлэр болҕойун Өссө аха холобура ханна эрэ ыраах бараҕын диин холобур. Ол бараргар сообщение хоруйан хаалларыаххын сөп оҕолоргор. Онно ону эмиэ иһитиннэриэххин сөп киэһээ утуйар. Бу остуоруйаны балтыбыт артыыс Елена Маркова Саха театрын актриста озвучкалаабыта. Ити чугас аймаххыт. Ити бирге төрөбүт эдьиийбит кини үс балтылыы эдьиий. Ол иһин даҕаны майгыннатабын ээ маарыҥҥатты. Бу Уонна өссө балтылаахпыт. Кини дизайн өттүтүнэн килиматын кини хайыр. Дьэ бу эмиэ туохтаах быһалаах. Аха, ити звуковой плакат, холобура хас биирдии оҕо бэйэтин этин хииниттэн хаалыр буоллаҕа дии, тулалыыр эргэни эйгэни үөрэтээһинэ. Ол иһин ити бээтинтэн үөрэттэрин курдук бу маннык кыысчаан Эт-сиин эт-сиин үөрэтэ аһын дии. Сахалыы ааттарын сахалыы ааттарын ити точкалардаах ити точкаларын баттаатаҕына хаҥараллар. Бутарбахтар тойон эргин. Манна бэйэтигэр баттыктанаада диye. Аны саҥатын буллаҕына мин бэйэм улахан кыым хаҥарбыта. Оҕо хаҥарар. Оҕо хаҥарар. Оччоҕуна оҕо оҕоҕо этэрэ тиийимтиэ буолар. Тиийимтиэ. Ол ньыманы туһанарга тоҥордунарый? Эбан ити үлэлээбэт. Батарея Батарея наада. Онтон бу тугуй? Ити буллаҕына планшет диэн буолар сөп. Бу буллаҕына уруһуйдардаах. Бу маннык уруһуйдар буоллаҕына худож Ньурба художественнай оскуолатын заведующая Варвара Ильина уруһуйдаабыта акварельна. Маннык угабын да? Аха, онтон кэлин Adobe Illustrator Дьиэ кэргэн холобура аатыр эдьиий диэн. Аха, холобура. Маны холбуубутуй? Бу маны буллаҕына холбуна чырду, арахса дьэребит. Аха, бу маннык тыаһыыр, аны бу маннык уктахха. Эдьиий. Аны буллаҕына холбуна. Дьэ, бу маны барытын хантан атылаһыахтарын сөбүй төрөппүттэр? Бу маны буллаҕына барытын атылаһыахтарын сөп биһи бэйэбит офистаахпыт Ойуунскаба 11-гэ телефоммут нүөмэрин көрдөрүөхпүтүн сөп да? Этиэххитин сөп. Аха, этиэхпитин сөп. Аха, аҕыс 965 993 биэһинэттэ аҕыһуон үс интэриэһиргээйэр буллаххытына этиэн кэлээриҥ. Төһө элбэх экземплярынан таҕыстай? Пока тыһынчаттан. Хас биирдии оонньуур тыһынча. Уонна дөссө айар издательскай компанияҕа тахсан турабыт. Уонна Алтаннарга. Эмиэ торговый центр хахалыы оҥоһуктары оҥорор маҕаһыын бар Глобус центральный аттатыгар ол онно барбыт. Аны аты бэҕэт кэтээн көрбүккү полоди онньу оҥорорго холобура эдэр ийэлэри кытта, төрөппүттэри кытта хин бир бэйэлэрин кинилэр санааларын истибиккит боло оҕолорго хайдах оонньуу табыгастааҕый ордук чугаһый диэн. Аха, оттон мин бэйэм түөрт оҕолоохпун сөп. Кырам биирэ. Бу иккитин сотору туолуохтаах. Ол иһин чэ хүрүн бастакы туох баҕа санааттан таҕыстаҕа дии. Уонна ол иһин больше бэйэм бэйэбиттэн хайаабытым, тэйбитим. Чугу билэр таба доҕотторбуттан, эҥэ ыйыталаспытым оттон биир оттон уонна эдьиийдэрбиттэн. Махтал булутун наһаа үчүгэй оонньуу тахсыбыт эбит, онон күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны оҕолоргутугар анаан бу оонньууну ыларгытыгар ыҥырабыт. Республика сүрүн сонуннары салгыбын. Музыка үрдүкү оскуолатын саҥа корпуһун тутуутун үлэтэ салҕанар. Билигин үлэһиттэр тымныыны аахсыбакка истиэнэни көннөрөллөр, түннүгү туруораллар. Уон тыһыынча кэриҥэ квадрат метрэ иэннээх тутууга үөрэнээччилэр бары бииргэ үөрэнэллэргэ толору кыаҕа биэриэҕэ. Ол курдук комплекс 105 миэстэлээх интерната үөрэх уонна музыка кылаастарын кытары бииргэ буолуоҕа. Итиэннэ проекка артыыстар бэлэмнэнэллэригэр туспа акустическай саала баар буолуоҕа. Санатан эттэххэ, музыка үрдүк оскуолатын кыһата дойду баһылыга Владимир Путин сорудаҕынан тутуллар. 2025 сыллааҕы Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын үлэтин түмүгүн таһаарар отчуоттуур мунньахтара Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллар. Олунньу 9 күнүттэн 12 күнүгэр диэри салалта үс бөлөххө арахсан хас биирдии нэһилиэккэ сылдьыаҕа. Маннык мунньахха кыттыһан олохтоохтор дойду сайдыытыгар туох үлэ ыытыллыбытын, инники былааннар туһунан сэргээн истэллэр. Нэһилиэк аайы уонча киһи этиниитэ боротокуолга тиһиллэр. Дьон санааларын атастаһаллар, долгутар ыйытыыларын бырабыытыстыба чилиэннэригэр тиэрдэр кыахтаналларыттан үөрэллэр. Хас биирдии мунньах кэнниттэн экономика министрэ баҕалаах дьону биирдиилээх кэпсэтиигэ ыҥырар. Сүрүн ыйытыыларга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар сыһыаннаахтар. Кэтэх хаһаайыстыбата сүрүн көмөбүт 31 төбөҕө 39 тыһыынчаны биэрэр буоллахтарына, инники сылларга өссө эбии үрдүө дуо диэн сыана үрдүү турарынан сибээстээн диэтим. Ону тэҥэ бу Агростартап программата былырыыҥҥы 2025 сылынан тохтообут буллаана кэлэр сыл бу быйылгы сылтан атын ханнык программа үлэлиэ диэн ыйыталастым. Тыа хаһаайыстыбатын сүрүн инник көмөлөргө уопсай уларыйыылар буола тураллар диэтэ. Ол курдук ол уларыйыылары чахчы билэн бараммын эйиэхэ лично это чуолаан биллэриэм диэтэ. Аан дойду үрдүнэн эдэр дьону 2026 сыллааҕы ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлигэр кыттарга ыҥыраллар. Сайаапка компанията олунньу 5 күнүгэр Россия национальнай киинигэр Билии Россия уопсастыба Россия семья семей марафонун чэрчитинэн саҕаламмыта. Ол курдук ыччат саамай бөдөҥ тэрээһинэ балаҕан ыйын 11-17 күннэригэр Екатеринбурга ыытыллыаҕа. Быйыл ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлэ сүүстэн тахса дойдуттан 10 тыһыынча эдэр лидэри түмүөҕэ. Кини Россия бастыҥ бырайыактарын уонна быраактыкаларын биһитинэриитэ буолуоҕа, дойдубут аһаҕас буолуутун көрдөрүөҕэ уонна глобальнай ыччат хамсааһыныгар кылаатын тоһоҕолоон бэлиэтиэҕэ. Санатан эттэххэ, ыччат аан дойдутааҕы бэстибээлэ 2024 сыллаахха Сириуска саҕаламмыта. Триум спорт уораҕайыгар СССР спордун маастара Виктор Ефремов аатыгар боксаҕа бастыыр иһин 13-14 саастаах оҕолорго норуоттар икки ардынааҕы кылаастаах күрэхтэһии саҕаланна. Бу сылга күрэхтэһии хаһааҥҥытааҕар да элбэх оҕо кыттыыны ылла. Ол курдук сүүрбэ улуустан уонна Дьокуускай куораттан 200 тахса спортсмен кэлбит. Даҕатан эттэххэ, бу күрэх оҕолор улахан спортка киириилэригэр бастакы хардыы буолар. Бу биһиги сахалартан биир эмиэ бэйэтин кэмигэр биир күүстээх бастыҥ боксербут Виктор Николаевич Ефремов кэриэһигэр ыытыллар сылын ахсын. Дэр боксердар, хаҥа хаҕалаан эрэр боксердар, онон бу кинилэргэ бу сылын ахсын ыытыллар официальный хаамыы улахан күрэхтэһиилэр буолар официальный первенство республики. Онон бу эдэр боксердарга бу инники бу бокса курдук спорт көрүҥэр халҕыы өссө үрдүк класстаах спортсмен буолалларыгар бу определенный толчок оттон бу этап буолар булла дии. Дьокуускайга гимнастар Уһук Илиҥҥи федеральнай округка бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Федеральнай таһымнаах тэрээһиҥҥэ бөлөҕүнэн эрчиллиигэ уон эргиэнтэн 28 хамаандаттан биирдиилээн күрэхтэһиигэ 129 гимнастан сайаапка киирдэ. Ол курдук гимнастар Хабаровскайтан, Приморьеттан, Камчаткаттан, Забайкалье кыраайыттан, Сахалинтан, Амуртан, Магадаантан кэлэн кыттыахтара. Бастыыр иһин ыытыллар улахан күрэхтэһии Российскай Федерация успуорка министерствотын өйөбүлүнэн Россия гимнастика Федерацията тэрийэр. Кыттыгас тэрийээччилэр Саха Республикатын спорт министерствота уонна Саха Республикатын художественнай гимнастикатын федерацията. Күрэхтэһии олунньу 12-16 күннэригэр Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Бу чааска тахсар сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээхтэрбэ биэрлэбит. Көрсүөххэ диэри. Тихон Дормидонтов биһиги самай-самай тапталлаах юриспыт биһиэхэ алтыс сылын кэлэн турар Тихон үтүө сырдынан. Дьэ ипотека уонна дьиэ-уот тематыгар сибирдэ киирэбит. Биһиэхэ үгүс көрөөччүлэр маннык курдук ыйытыыны биэрээччилэр бу бас билии туһунан. Холобура, эн ыал буола иликкинэ ипотекалаах эбиккин уонна кэргэннэнэн баран түтүтүү туох буолуон сөп, арахсыы буолуон сөп буоллаҕа. Дьэ, оннук түгэҥҥэ хайдах буоларый диэн. Аха, манна чуолкайдыахха, биһиги көрөөччүбүт ыйыппыта бу ыйытыытын биэриэххэ. Ипотеканан дьиэлээх эдэр киһи ыал буоллаҕына, бу ким бас билиитэ баайа буолар? Пожалуйста. Ити сырда. Туох баар баай-дуол ото ыаллыы буолар дьоҥҥо эмиэ сүрдээх суолталаах буолар. Ол курдук, дьиэ кэргэн кодексата этэринэн ыал буолуоҥ иннинэ туох баар муспут баайыҥ ол бэйэҥ тустаах баайыҥ буолар диэн этэр. Ол эрээри, бу баайга эһиги ыал буолан баран туох эрэ тупсарыыны оҥордоххутуна, ол аата холобура биир этээстээх дьиэҕэ иккис этээһи туттаххытына, холобура туох эбит улахан уурунууну кэҥэттэххитинэ, тупсардаххытына, бу иккис кэргэн туруорсуутунан суутунан уопсай баай-дуол буолуон сөп диэн дьиэ кэргэн кодексатыгар этэр. Онтон холобура кини ипотекалаах дьиэлээх буолла бэйэтигэр хуруллуу буоллаҕына уопсай бэрээдэгинэн кини бэйэтин баайа буолар. Бэйэтин баайа бу ыал, ыал буолуон иннинэ ылбыт баай ол гынан баран итиннэ дьэ ипотека төлөбүрүн холобура кэргэнэгин төлөстөҕүнэгин итиннэ дьэ күчүмэҕэйдэрдээх уопсай баай буолуон буолуон эмиэ сөп курдук. Онон итиннэ холобура сүрдээх туох онтон киһи бу киһи үлэлиир буоллаҕына бу киһи бэйэтэ бу ипотекатын төлүүр буоллаҕына туох даҕаны улахан тупсарыы улахан сыаналаах ремонт игин оҥоһуллубатах буоллаҕына бу кини арахсар түгэннэригэр бу кини баайа дуола буолан хаалар диэн. Ону хайдах дакаастыыллары холобура ити төлөспүтүн төлөспөтөҕүн? А то холобура ити итиннэ били счетугар холобура ити кредит уһуллар счеттах ди. Онно игин холобура бу кэргэнэ элбэхтик укпут холобура кин оннугар. Холобура Сбербаан онлайнга боллаҕына эн атын киһи туһугар туһатыгар эмиэ ипотекатын заявка биэрэҥҥин аны эмиэ уһултарыаххын сөбө холобура. Онну игин заявканы биэрэн холобура кэргэнин оннугар төлөөбүт игин боллаҕына дьитиннэ аахсыы буолар курдук. Аны ол сыһыарыы сыһыарыыга арай киирбэтэх буолуон сөп төлөбүрэ баҕар били нуччалар тэхэ наличканан биэрэ сылдьыбыт игин буоллаҕына эмиэ күчкүмээн Ото итиннэ кассаҕа взнос наличными диэн баар буолар хэт холор эн паспоргын биэрэҕин уонна дьэ квитанцияҕар бу эн чахчы бу киһи счетугар укпутун туһунан туоһулуур ото квитанция биэрэллэр. Онон эмиэ холобура аахсыан сөп. Онтон туох да улахан тупсарыы, туох да оннук хаччыгын перевода суох буолбут буоллаҕына, дьэ бу кини чахчы баайа дуола буолар. Олох харахпар кыайан ойуулаабакка олорбун. Холобура ити арахсыы кэнниттэн дьиэни аҥаардаһан бараннар хайдах олороллоруй диэн. Аха. Титиннэ холобура туох эп. Хин биир бастаан бу дьиэ кэргэн үксүн буоллаҕына ыал буолуон иннинэ брачный договор диэн баар. Ыал буолуу договору. Холобура эн ЗАГСа бараҥҥын оннук договору түһэрсиэххин сөп. Холобура миэхэ оннук. Холобур туох буолар түгэнигэр ким туох баайдааҕа барыта баар. Хаахсаан ньиэнинэ ол договору баттатаҕын. Онтон күүһүгэр киирэр ЗАГСаҕа бу ыал буолууну художественнай регистрацияны аастахтарына. Онтон Хатаан бу арахсар түгэнигэр аны эн баайы-дуолу бэйэҥ нотариуска баран үллэстии договорын баттаһыаххына соглашение о разделе совместно нажитое имущество диэн. Онтон дьээн этерин курдук дьэ бу ыттаах куоска курдук дьэ бу араллааннаан атырдьах маһыны арахсаары гыннахтарына дьэ хуукка бараллар. Хуукка бараллар. Биир хосто дьиэлээхтэр ипотекаҕа батта. Дьэ биһиги улахан онно коттеджтарыгын хайаабаппыт дьэ. Чахчы этерин курдук ол квадратный метрелерге да тапсыспат биир эрэ ааннаахтар, биир эрэ утуйар хостоохтор да. Онно дьэ туох диэн буолар? Бу суут буоллаҕына ол квартираны киһиэхэ хаалларар. Кимиэхэ эбит? Кэргэнниилэртэн биирдэстэригэр. Ото үксүн буоллаҕына кимиэхэ оҕо хааларынан иин хааллараллар. Онтон кини холобура бу кэргэнэ бу баайга аҥаардыы дуолялаахтар биэһанна биэһан. Бу аҥаардыы дуолятын буоллаҕына сыаналыыллар, оценкалыыллар уонна хаччыннан биэриллэр. Хаччыннан дьэ. Аха. Хаччыннан биэрэргэ уураахтыыллар холобура бу квартира соҕотох бас билээччи буолан хаалар биир киһи холобура квартираны бу кэргэнигэр аныыбыт диир хуут онтон компенсациятын бу хаччы квартира рыночнай төлөбүрүн аҥаарын бу киһиэхэ бу квартиралаах хаалбыт киһи биэрэр диэн холобура уураахтыыр. Ол гынан бары дьэ үрдээ итиннэ уустун дьэ хаһан төлөһөр итини? Үчүгэйэ элбэх. Улахан оҕус сумма буолуон сөп дии. Или ол эбэтэр, ол эбэтэр. Отой хатаан хатамматыгын боллаҕына бу дьоннор холобура хайыхтарын сөп. Хөбөлөһөн бараннар атыылыхтарын сөп, хаччыларын эмиэ үллэстиэхтэрин сөп. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, маннык диэн ыйытыылаахтар. Льготнай ипотеканан ылбыт дьиэни арендалыа суохтааххын диэн сөп дуо диэбиттэр. Льготнай уопсай бэрээдэк быһыытынан холобура ити льготнай да ипотеканан ханнык да ипотеканан баан төлөбүрүнэн тутуллубут дьиэ холуокка турар. Ол аата эн бас билээччи курдуккун гынан баран бу баан көмүскэнэн холуокка эн баайгар-дуолгар кыттыгастаах курдук. Ол иһин обременениелаах, холуоктаах, ол иһин баллаҕана кини холуок тутааччыттан көҥүллээх эрэ эн бу баайы-дуолу арендалыаххын сөп диэн. Көҥүл наада. Аны өссө биир ыйытыы киирэр. ЖКХ өҥөтүгэр управляющая компания тоҕо расчетун дьиэ квадратуратынан ааҕарый? Төһө киһи олорорунан буолбакка. Сорох дьиэҕэ алта киһи пропискалаах буолуон сөп, сорох дьиэҕэ биир киһи пропискалаах буолуон сөп. Пропискалаах киһи дьиэ долятыгар киирсэр дуо диэбит. Былыр пропискалаах киһи ото дьиэҕэ хайда эрэ бас билээччи курдук көрүллэр этэ. Билигин суох. Холобура, эн регистрациялаах буоллаххына, ол эйиэхэ баайы-дуолу халайарга, баайы-дуолу бэйэҥ тус сыалгар туттаргар игин оннук быраабы биэрбэт. Кини олорор эрэ быраабы биэрэр. Онтон эн холобура ол пропискалаах киһи хаһан баар устуллуон сөп, холобура олорбот да буолла, хайаабат да буоллаҕына. Или холобура дьиэ кэргэнтэн туораабыт буолла, холочу арахсыбыт иин буоллаҕына оннук баар буол. Сөп, онтон ити итта дии, дьиэ квадратуратын тоҕо ааҕалларый диэн ити ЖКХ ЖКХ төлөөһүнүгэр. Холобура отоплениены ылан көрүөххэ. Отопление эмиэ ЖКХ-ҕа квадратуратынан билин нормативынан игин ааҕаллар дибат да холобура. Онтон уугун туттубуккун аны счетчигынан ааҕаллар. Онтон чэ тугу ааҕыахтарын сөп Якутск экосети бу мусор генин төһө пропискалаах дьоннор. Онно те дьиэ кэргэн составын справкатын көрдүллэр. Составын справкатын. Онтон холобура бу киһини квадратурата учуоттанар общедомовой имуществоҕа ити көрүдүөрү иҥин холор бии баайбыт буоллаҕа дии. Онно дьэ ол өлүүлээн холобур бу квадратурата тиксэр өлүүтүнэн холобура биһиги общедомовой имуществоны төлүүбүт. Уонна ол ханнык ЖКУ-ну этэр эбитэ буолла. Отопление биһиэнэ объемунан буолар, уубут хаарбыт барыта счетчигынан буолар. Чэ ол мусорбыт эрэ дьонунан буолар, онтон квадратуранан ити боппуруос холобура туох оҕус курдук. Тү-тү-тү. Бу бас билээччи арай күн сириттэн баран хааллаҕына да уонна туох даҕаны суругу хаалларбатах завещание хайдах аҥаардаһалларый дьэ? Ото итиннэ буоллаҕына гражданскай кодекс баар. Биһиги дойдубутугар онно дьэ барыта хуруллар. Уочаратынан барар. Холо завещание хаалларбатах буоллаххына бастакы уочарат, иккис уочарат, үһүс уочарат оннук бара турар. Ол иһин бастакы уочаракка буолла то биллэн турар кини кэргэнэ буолар, оҕолоро буолар, төрөппүттэрэ буолар. Оннук хуох баллаҕына дьэ бииргэ төрөөбүттэрэ, игин итинник бара эһэлэрэ, эбэлэрэ игин диэн маннык бара турар. Оччоҕуна саамай чугас киһитигэр хаалар. Саамай чугас киһитэ баар буолла, ол киһиэхэ бастакы уочараттан дьоннор баар буоллахтарын онно тиксэр. Тихон махтанабыт бүгүн сарсыарда кэлэн билиигин үллэстибиккэр, онон сокуон өттүн билиэххэ уонна көрөөрүҥ биһигини аныгыскы ырыыга. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биири уочараттаах таһаарыыта эһигини көрсөр, үөрэ-көтө Ньургуйааналыын биһиги олоробут. Бу чааска биһигини кытта бииргэ буолар көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанабыт уонна өссө даҕаны биһиги ханаалбытын кытта өрүү ханна да буоларгыт бииргэ буолун диэммит ыҥырабыт. Сыыппара үөрэҕэ түҥ былыргы билии буолар. Бэл былыр ыраахтааҕылар күн-дьыл үтүө-мөкү күннэрин табыллар сырыыларын таайтараллар эбит. Хас биирдии киһи бэйэтэ сыыппаралаах уонна ол сыыппарата күлүүс буолар эбит. Оттон сыыппара уйулҕаһыта Евгения Андросова Санхя Шастра диэн үөрэҕи баһылаабыт бэрт интэриэһинэй санаатын бу үтүө сырда сэгэтэн көрүөххэ. Мин аттыбар бу сыыппара нөҥүө киһи айылҕатын, кутун-сүрүн, кини сирдээҕи олоҕор хайдах дьаһаныахтааҕын этэргэ дылы дьылҕатын халанарыгар көмө буолар идэлээх сыыппараны үөрэтэр Евгения Андросова олорор. Бүгүн бу түһастарда Евгениялыын биһи сэһэргэһэбит. Евгения, үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Ата билигин цифровая психология диэн ааттыыбыт дии. Холобура, билиҥҥи аныгы кэм дьоно бэккэ өйдүүр итини. Эн тиэрдэр үөрэҕин билиин итинник диэн ааттанар дуо? Цифровая психология диэн ити билигин аныгылыы аата эһэ. Онтон ис дьиҥнээх аата Санхья Шастра диэн. Ол аата Санхья диэн сыыппара диэн переводтан тылбаастанар, онтон Шастра диэн наука. Ол аата сыыппара туһунан наука. Санкхья Шастра наука 6000 сыл анараа өттүгэр баар буолбут. Киһи ханнык күҥҥэ, сылга төрөөбүтүнэн, кини ийэ кута бу олоххо хайдах арыллыахтааҕын кэпсиир, ыйар-кэрдэр билии буолар. Бу киһи олоҕун билгэлээһин буолбакка, ис кут баҕатын истии дэнэр. Хас биирдии сыыппара энергиялаах итиэннэ дьайар вибрациялаах буолар. Сыыппара нөҥүө куйаарга баар тоҕус планета киһи майгытыгар-сигилитигэр, оҥорор дьайыытыгар биллибэтинэн да сабыдыаллыыр эбит. Түҥ былыргы дьоннор дьон итинник ити сыыппаранан олороллор эбит. Кинилэр ханнык туохха барытын маннык былаанныыллар үчүгэйдик ханнык кэмҥэ да оннооҕор оҕолоноллорун ханнык кэмҥэ кэргэн тахсалларын да уонна ол оннук гынаннар кинилэр сыыппара көмөтүнэн именно маннык дьоллоох буолалларын туһугар олоро сатыыллар эбит. Холобура, бу ханнык күҥҥэ төрөөбүт киһини көрөҕүн уонна сорох дьоннор биир эрэ сыыппаралаахтар. Олунньу 22 сылыгар 2020 сыллаахха төрөөбүт оҕо холобура кини икки эрэ сыыппаралаах. Двойка. Атын сыыппаралар суохтар. Хас биирдии киһиэхэ ол сыыппара барыта баар буолуохтаах. Ону тоҕо эттэххинэ кинилэр бары атын-атын энергиялаахтар. Ити сыыппара иһэр. Ону тиийбэт буоллаҕына туох да куттала суох. Ол тиийбэт сыыппараҕын холобура маннык бэйэн бэйэҕин кытта үлэлэһэҥҥин ол сыыппараны баар оҥоруоххун сөп. Хайдах үлэлэһэн оннук сыыппара миэхэ баар буолуон сөбүй диир буоллаххына бу манна эмиэ бу Санхья Шастра онно эмиэ көмөлөһөр. Хайдах гынан мин холобура миэхэ түөрт сыыппарам уонна алта сыыппарам суохта. Түөрт сыыппара диэн сыл туруорарга көмөлөһөр сыыппара, алта сыыппара диэн маннык сынньанарга көмөлөһөр сыыппара да. То грубо говоря, уонна маннык кылгастык эттэххэ да, оччоҕуна миэхэ инник сыыппара тиийбэт буоллаҕына, мин сыл туруорарга үөрэниэхтээхпин уонна сынньанарга үөрэниэхтээхпин диэн. Ону, ону дьэ хайдах гынабыный диэн ол вопроска эппиттиир. Уонна бу Санхья Шастра туох диэн киһи бу буор кутун уонна салгын кутун хайдах маннык дисциплинаҕа киллэриэн сөбүй диэн киллэриэхтээх диэн. Опсыйанан киһи бу буор кутун уонна салгын кутун маннык дисциплинаҕа дьаһдьыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ, эн оччоҕуна ийэ кутун маннык уһуктар. Ийэ киһи ийэ кутунан эрэ олордоҕуна кини дьоллоох буолар. Ити үчүгэй баайдык бу биһиги хахалыы өйдөбүлбүтүгэр сыһыаран эттин дии. Хаха итэҕэлин кытары эмиэ чоҕунас иһитимнээх диэн этиэххэ сөбүттүү хыппара. Да, сыыппара ити мин үөрэнэм үөрэнэ олороммун инник нууччалыы тахана инсайт бөҕөтө маннык хаппытым иһэ бу сахалыыга наһаа маннык ровно сөп түбэһэр эбит диэн маннык прямо маннык пазл курдук сэ хас биирдии киһи хайдах баҕарар ыйытыктаах кэлиэн сөп холобура. Тоҕо сатаан кэргэн тахсыбаппыный диэн боппуруостаах буолуохтарын сөп. Тоҕо бу биир наар биир түгэн хатылана турар, хатылана турар да хайдах мин сайдабыный, мин тугу эрэ баҕарабын гынан баран тугу баҕарарбын билбэппин диэн. Онтон да атын маннык ыйытыктаах кэлиэхтэрин сөп. Бу мээнэ маннык эн манныккын, манныккын, эн маннык майгылааххын, инник майгылааххын диэн быһаарыы диэн буолбатах. Киһи любой ыйытыгар эппиэт булар. Киһи суолун ыйдаран, көмөлөһүннэрин биэриэн сөп эбит диэн санаатыбыт. Чахчы даҕаны сыыппараны кытары үлэлэһэр идэлээх дьоннор диэн бааллар. Онон куттаммакка, бэйэҕитигэр тугу эмэ хаҥаны арынартан толлубакка, бу олох билиитэ баар диэххэ сыыппараларга дии. Дьиҥ уруккаттан түҥ былыргыттан баар, онон бу билиини бэйэҕитигэр эмиэ арынаргытыгар баҕарабыт. Махтал. Дьэ бу курдук Санхья Шастра диэн ааттаах үөрэҕи кытта билистибит. Даайаҕа махтал, наһаа үчүгэй сюжеты оҥорон таһаарбыккар. Биһиги оонньуубут түмүгүн билигин таһаарабыт. Кыайыылаахпытын кытта быһа пиргэ холбонобут, үтүө хастартан күндү көрөөччүбүт, быһа пиргэ таҕыстын. Үтүө хастарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кини кимий диэн оонньууну эйиэхэ анаан оонньоп эһиэхэ анаан оонньоппуппут. Дьэ, кимин таайдыҥ дуо, баһаалыста дьон сэргэ истэригэр этэргэр. Аха, мин сонно таайбытым Олег Попов. Самай сөп. Кинини өссө солнечный клоун диэн ааттыыллар дии. Аа, үчүгэй. Бу аан дойдуга аатырбыт баар-суох киэн туттар клоуммут буолар. Бу Россияттан төрүттээх. Эҕэрдэлиибит кыайыыгынан Ситиһиилэри баҕарабыт. Үчүгэй күнү. Уонатын бу билиэттэри эйиэхэ бэлэх быһыытынан уунабыт. Махтал булуохтун. Махтал. Өссө даҕаны бу курдук биһиги онньуубутугар кыттар буолаар. Уонна онньуубутугар кыттыбыт бүгүн хассыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эмиэ синник махтанабыт. Өссө даҕаны бу курдук көхтөөх буолаар. Аха. Билигин эҕэрдэҕэ Ээ, сөп. кылгас эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэххэ. Дьол курдук Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин Кэрэчээнэ үҥкүү ансаамбыла Красноярскай куоракка ыытыллыбыт «Сибирь зажигает звезды» диэн күрэххэ хотугу үҥкүүнү толорон лауреат үһүс истиэпэнин ылан кэллилэр. Надежда Местникова салайааччылаах ансаамбылга биһиги үөрүүбүтүн тиэрдэбит, эҕэрдэбитин ыытабыт, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт, ол курдук бу бээтинсэҕэ Дэгэрэҥ диэн улахан түһүлгэ буолаары турар. Дьэ, чахчы даҕаны бу саха ыллыыр ньымата дэгэрэҥ буолар дии. Билигин саха ыччата бу хайысханы өрө тутан, араастаан уларытан, тыыннаан, биһирээн, сэргээн ыллыыр буоллулар. Ол курдук, олунньу 13 күнүгэр Сэргэлээх Култара култуура киинигэр дэгэрэҥ сахалыы тыыннаах ырыа түһүлгэтигэр эһигини ыҥыраллар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варвара Степанова Арчина итиэннэ Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, кэпсэтиини кэрэҥ артын Варвараттан саҕалыахха эйигин ырыаһыт, хомусчут, бу саха төрүт култууратын илдьэ сылдьар биир бастыҥ бэрэстэбиитэлинэн ааҕабыт. Онуоха дьэ бу дэгэрэҥ кэнсиэркэ бэлэмнэнии хайдаҕый, туох нүөмэрин бэлэмниир дьаҕыный? Ото мин бу дэгэрэҥ диэн ырыа саха ырыатын көрүҥэ буоллаҕа дии. Бу көрүҥүнэн уруккаттан дьарыктанабыт диэххэ, мин Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка фольклор халаатыгар дьэ бу дэгэрэҥ дьиэрэтии ырыалары дьэ иһиттэн-таһыттан түөрт сылга оҕолорго үөрэтэбит. Уонна оттон бу кэнсиэргэ биһиги Прокопий Егорович Слепцов Ойун Борокуоппай күһүн көтөрү атаарыы диэн ырыатын атын оҕус тэтимҥэ оҥоро сылдьабыт. Студеннары кытта. Бу норуоттан кэлбит ырыа буллаҕа дии. Оннук. Аныгы тэтимнээн да улаата уларыта. Ото бэйэтин тэтиминэн эрээри оттон арыйда тэтимэ маннык ким биир уларыйан аныгы соҕус буолар уолу. Ааспыт биэрэбитигэр биһиэхэ тэрийээччилэр кэлэннэр бу кыс хаар ортото алаадьылаан, арчылаан эһигини көрсүөхпүт уонна сайыҥҥы кэмҥэ тириэрдиэхпит диэннэр эппиттэрэ дии. Онуоха дьэ Александр концертка эмиэ дэгэрэҥ ырыатын толороҕун. Мин дэгэрэҥчи буолбатахпын. Мин бу концеры ыытааччы буолабын. Ону хайда эрэ уосанын бу дэгэрэҥ диэн буоллаҕына былыр-былыргаттан кыртык маннык күлүүлээх, алыылаах, үөрүүлээх били оннооҕор дьээбэлээн тэллэр дии. Холобур былыр били кистэлэҥ тапталыгар көссүүтүгэр баран иһэр акка олорор киһи дэгэрэн ырыатын ыллаан иһэр диэн хайдар дэгэрэни маннык маннык былыргыттан кыртык күлүүлээх оҕус диэҥҥэ мин хайдара оннук өйдөөхпүн ол иһин биһи кэнсиэрбэ хада эргэх. Маннык бэһиэлэй оҕус уонна наһаа үчүгэй артыыстар кытталлар. Ол иһин хадыр эргэхтик барарын туһугар мин наһаа долгуйабын. Уонна бу кэнсиэри наһаа кэтэһэбин. Интэриэһинэй баа кэнсиэр буолуо диэн. Дэгэрэҥ диэтэххэ киһи тута бу саха норуотун тапталаах ырыаһыта Христофор Максимовы саныыр буолуохтаах. Эн илэ көрбүтүн кини ыллыырын. Мин кини ыллыырын илэ көрбөтөҕүм. Но Христофор Максимов эрэ буолбатах итинни биһиэхэҕэ бу кэлиҥҥи да көлүөнэ артыыстарга ити Байбал Хеменевкэ дэгэрэҥ баар, Баһылай Еремеевкэ дэгэрэҥ баар, ити Ашировка дэгэрэҥ баар наһаа үчүгэй. Итинник хас биирдии ырыаһыттар бэйэлэрэ дэгэрэҥнээхтэр ити Светлана Кудрина диэн нам улахан аатырбыт мелодистката хат-хат айаннаа мин атым диэн эмиэ дэгэрэн ырыата иһиллэн аһар. Ити курдук бу кэнники көлүөнэ артыыстарга артыыстар эмиэ дэгэрэҥэ үктэнэн ааһаллара хайда эрэ бэйэлэрин төрүттэрин хайаабаттар курдук маннык ситимнэрин быспа курдуктар. У Василинова приезжай да. Ити эдэр оҕолор эмиэ ол иһин бу тэтим быстыа уохтаахпыт товарищ. Оннук. Варвара туох Киһи бэйэтин Упсайынан саха киһитэ ырыаһыт диэн дии, акка олордо да ырыаһыт, оһоҕун ньир олордо да олоҥхоһут дииллэр дии. Ол курдук оттон хас биирдии саха киһитигэр ырыа кута баар. Уонна дэгэрэҥ диэн бу биһи өрүү ыллыы сылдьар ырыаларбыт буолаллар. Кини уонна хатылана турар матыыптаах уонна биир тэтимнээх ырыаны этэбит. Кини бытаан эмиэ буолуон сөп. Холор биһик ырыата бытаан дии. Ити биһик ырыата наар хатылана турар тэтимнээх, ити эмиэ дэгэрэҥ ырыа киириэн сөп. Дэгэрэҥ диэни биһиги сөпкө өйдүүбүт дуо? Дэгэрэҥ диэн буллаҕына бу кэнники дьигинэ уруккуттан баар термин буллаҕа дии, тыл буллаҕа дии. Биһи дэгэрэҥ аһылык диэн баар били били үссэнэбит дии. Кыратык аһаан ылар, ылар аһылык били хаама сылдьан алааска иһин сылдьан хирастыын сылдьан ас ас аһыыр аһыыр аһылыкпыт дэгэрэҥ аһылык дэнэр холобура кини тыл буллаҕа дэгэрэҥ диэн тэтимнээх ат тэтимэ буолуон сөп туох эрэ тэтимэ буолуон сөп сөп үҥкүү тэтимэ баар дэгэрэҥ диэн дии сөп ол иһин буол ити тыл онтон ити Сэбиэскэй Союз кэмигэр бастакы профессиональный композитор Марк Николаевич Жирков бу ырыа ырыа саха ырыаларын истиилгэ араарар. Онно бу дьиэрэтии уонна дэгэрэҥ диэн. Дэгэрэҥ диэн тылы кини бу биир тэтимнээх ырыаларга уонна биир хатыланан турар матыыптаах ырыаларга ырыалар бу дэгэрэҥҥэ киирэллэр диэн. Оны кини уонна били тематиканан арахсыан сөп. Аха уонна уопсайынан биир ырыа саха ырыата үксэ биир ырыа э матыып хатыланан турар. Отон дьиэрэтиини кытта буккуйуохха сөп дуо? Буккуйбаккын, буккуллубат. Дэгэрэҥ буолна билигин даҕаны үчүгэйдик үөрэтиллэр ик. Батта учуонайдар улаханнык маннык саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы бу дэгэрэн диэн тугуй диэн үчүгэйдик үөрэтэ иликтэр. Ол иһин балана кини интириэһинэй баҕайы. Музыковедтарга иһин элбэх киһи Уруйулар бааллар. Анна Семеновна Ларионова иһин үчүгэйдик үөрэтэр. Туохтар бааллар Ота дэгэрэн тыла өһө тэтимэ уонна уопсайынан чэпчэки чэпчэки уонна киһи тута иһитти даҕаны өйүгэр хаалан хаалар ылыы сылдьар хатылана турар хатылана турар диэн саха сахаҕа наһаа чугас жанр судургу була судургу мэттeke тэттeke иитэрэй акка олорон маннык те үчүгэйдик дьэ чотугар бу түһүлгэҕэ бу кэлээри турар артыыстар Аха, бары дэгэрэҥ ырыатын толоруохтара да? Бары дэгэрэҥ. Оти туһунан кэпсиэххэ кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Туруорарыччы режиссер кими хайда ис хоһоонно? Ото бу сэргэлээх уоттарыгар 13 чыһылаҕа буолар бу олонньу 13 күнүгэр түөттэн уна хэттэ чаастан диэн биллэриллибитэ. Үчүгэй баҕайы сэргэх түһүлгэҕэ буолар. Маны бу оттон аатырбыт ырыаһыттарбыт Варя Манатова, Виталий Очиров, Сея Уола, Аскалон Павлов, бу Сахайта Мойтохонова, Дмитрий Иванов курдук үчүгэй Норуокка биллибит артыыстар кыттыахтара, эдэрдэр эмиэ бааллар, Киджа курдук киһи, Замир диэн олох интэриэһинэй баҕайы Замир дэгэрэҥниирин аҥардас Дьону дьоннор механаабы интэриэһиргиэхтэрэ дии саныыбын, бэлэмнэнэр хас биирдии киһи долгуйар, ол иһин бу кэнсиэр хайдары ити Баһылай Новоприезжий да баар, Василий Местников баар эдэрдэр, Эскил Баишев, аха. Вот Варя, онон үчүгэй баҕайы Маннык састааба наһаа интэриэһинэй. Мин бэйэбэр да наһаа интэриэһинэй холобура маннык кэнсиэри ыытар диэн. Хаҥа проект ти? Аа, хадара хаҥа хаҥаты сүөбэ хонун темалаах. Дэгэрин диэн осын хадара эмискэ баҕайы сүөб баатык иһиллэр дии хахаларга. Ол иһин бу эһэтин түктэн мин эми хахалы таннан кэллим дии. Аа, үчүгэй таҥнан кэллим. Вари мен хахалы тыыннаах. Ол иһин бүгүн хайдара бу саха тыла туга бара турарынан ол күн эми бу саха тылын тугар диир да. Дьэ уонна билиэттэр саха концерт саайка атыланаллар. Билиэттэр аха оннук оннуттан бу концерт Афиша. Саха афиша атыланаллар. Күнүс түөттэн онно киһи эттэн буолар. Онон баҕалаах дьоннор кэлэллэр. Сэргэлээх уоттарыгар олунньу 13 күнүгэр ийэ тылбыт күнүгэр дэгэрэҥ диэн ааттаах. кэнсиэркэ бука бары сылдьыахха диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, араҕатыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын, топпуккут тубустун, баҕарбыккыт барҕара турдун. Бүгүҥҥү күн саамай-саамай үчүгэй буолун эһиэхэ, дьолунан толордун, тулаҕытын сырдык өҥүнэн тупсардын. Кэпсиэххэ диэри. Кэпсиэххэ диэри.